Yawbae jeq aqyuif aqnyir nae dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqnan aqyuif aqnyir nae ya dzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer mya. Iqnan ngar taef-aer dzoerlar-euq maqngeur, ngaq nae hae ngaq tsuif yaer, ngaq tsuif yaer tiq ghaq kurlaf nae bi dzoerlar-euq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, arsanq laeqceuq laer aer ma de. Nar ngaq-euq tsuif yaer-euq tsawrmyanr aqyawf tsawrmyanr aqjox kur nga laer aqyawf-anr dawqcawq bi puq ma. Yawqghaq nar-eu dawqcawq puq ma-awr, ngaq tsawrmyanr nar khawf, artav laer kur nae arjeuq arcaq nar baeqcer laer ma. Eude nymrcif-aq nganyaf nyiq ghaq luf gardeuv tiqkawv lof-aer lar nae aqyuif aqnyir naeq-aer dzoerlar-euq ma. Aqgeu jeq aryamq nga laer aernar, yaerdawq hawq-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae, jawrnan dzeur-euq smq nan nan, naqliq shif laf geuf nae aqyuif aqnyir nae heulof dzoer-a ma. Haeq gardeuv hawluf-eu deuq-anr heulof shar mawf mya. Gar narhaq ngae tiqjawr tersar gaqlar mya laq, maqngeur nar arbar mawrshawr lar nga laq laer, maqmawr shawr-ar nar maqmawr shawr-ar nga, maqgaqlar nar maqgaq-ar nya saqlaq-or laer gar bof-anr naeq le-awq de. Gardeuv bof-anr le ngae tiqjawr ngamaf-anr cawba-eu jeq pyeuf nya nar teumirnae, aqyuif aqnyir-anr heulof-aer aernaeq ma. Guiqlanq huiqma de laer gardeuv cantae naeqlaf-awr nae, heugar deuq-anr ngamaf naeq-aer tiqkawv lof-aer dzoertaf naeqlaf-eu nymrcif-aq, aqduimaf naeq-aer dzoerlar-euq aqjeq garkawv tafler nae dzoerlar nga laer aernar, Miqyaer-anr uqduq aqjox yatanq la laer garkawv-anr tafler nae dzoerlar ma. Nar teumirnae haeq gar ngaq-euq tsuif yaer keuvlar anr nae tiqkawv lof-aer aqyuif aqnyir naeq-aer dawqja jacawq-eu jeq-aer, heulof janr nae yawshuif shuif laer tov janr nae dzoerlar ma laer heulof noeq ma. Nawq-anr aqjox noeq nya, tsuif yaer-awq gar nymrcif lar anr-eu. Mrcif gar lar-euq nar yawshuif shuif laer janr-eu jeq pyeuf-eu mirnae, arcuiv nuima caertaq tanq nya-awr nar, guiqlanq huiqma. Khoerjeq gar aryamq bifnaeq laf-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq gar yamr mq nar, Miqyaer-euq khoerjeq yaerbof yaerdawq maeq gar khawf, ghaq tiqkawv lof-aer parya biflar-eu mirnae, heulof-aer dawqcawq puq ma. Hawrjeq teu-aq, ngaq-euq tsuif yaer nymrcif hawr nae urlar-euq mirnae aqyawf dawq ngaeq ngae khoer maqngaeq sheuq nya. Aerlawr khawf, aqyawf nae tiqkawv lof-aer aqduimaf ghaq yurgeuf kar lar-eu. Hawrjeq nymrcif aqyawf sarkir kamq lar nar, aqmyanmyan beu dawqcar narhaq sarkir haw laer, laer jav ma lawr nar, nymrcif aqyawf shuif shuif laer janr-iq. Nymrcif nar dawqcar narhaq ngae tiqjawr nganyaf car ma, nganyaf Miqyaer-anr jaceuq ma. Hawrjeq dawqcar nyiq bymr nyiq bymr jaceuq lar ma nar, dzeurlaf ngae video aqtaq ghoer khoer nae bi haw ma lawr. Hawrjeq dawqcar nar nymrcif aqyawf shuif shuif laer, aqyawf danr bi beu nae nganyaf tiqkawv lof-aer car-eu laer nar, sarkir kamq ngae khawfni aqyawf bi kamq ma. Aqyawf iq nymrcif haeq gar deuq-anr Miqyaer-anr uqduq aqjox yatanq la laer aer garkawv tafler-awr nae, aqyawf Miqyaer-anr uqduq tanqluf-eu aqjox tanqluf le laer, uqduq tanq-eu teu aqjox ghovshaw lar nya laer aqyawf khawfni haeq gar deuq-anr sarkir kamq jeq lof-awq pyeuf-awr nae aqyawf bi ja shaw ma. Nar, aqyawf nymr haeq nymr bisiq bigaq gar tiv anr ma. Bisiq bigaq nar aqgeu jeq nga laer nar, aqkar jawr-anr hawrjeq heu yamq lafkhoer yaerdawq haw-eu aryamq lafkhoer, maqmeuq-eu jawr-eu saqlaq arpaq ceuqmuiq aqyawf ghaq biflar mae. Nar aqyawf kurtaq-iq nar teumirnae, aqyawf nymr haeq gar deuq hawluf deuq-anr maqya anrlar-euq deuq, dawqpae jawr-eu tsawrhaq maqngeur nar yawqmir nav narhaq luf-eu deuq aqgeu ghaq maqlav anr dan nar khawfni, gar lav anr dan-eu deuq tiqpov aernaeq lawr. Dzeurlaf ngae aqyawf saqlaq arpaq aqyawf ghaq bif-eu khoer, zawr muiq nya, ghaq zawr zalar nya, aqyawf iqbax pyaeq nya-euq garkawv-anr tafler nae ghaq bif mae. Nar teumirnae aqyawf-anr par kurtaq-iq siq nar, janmya gardeur aqyuif aqnyir gardeur narhaq-eu deuq nar yar narhaq ngae tiqjawr ghaq zaler mae laer nar teumirnae, heunar pov khawfni aqyawf ghaq biflar-eu khoer guiqlanq pyeuf taef laer janmya nar teumirnae anrlar nae bi haw mawf mya de aqyuif aqnyir de. Nar, nyiq jeq tiqjeq nar khawfni bisiq bigaq-eu nyiq jeq tiqjeq nar ni nuishawq cif, nuishawq cif nar, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer aqyawfmaf zaqguq deuq lar nae gardeur aqyuif aqnyir nae dzoerlar mae. Naqliq shif laf geuf nae dzoerlar mae. Nar teumirnae aqyuif aqnyir gar paw nae bi cantae mawf mya de nar, heujawr-anr jawrnan ngae nan, heujawr-anr saqlaq lof arjer lar nae aqyawf guiqlanq dawq maeqlar mae. Nar dzeurlaf ngae jawr aqyawfmaf dan-euq mirnae, aqyawf yawqgar yawq ya ir mirnae, yawmyaq ghaq narhaq laf saqlaq lof arjer geude ir-aq laer nar, teumirnae haeq gardeur bisiq bigaq ma de. Hawrjeq laer, heunar jawr nar saqlaq lof arjer lar nae guiqlanq dawq maeq-ar mae laer, aqyawf guiqlanq dawq maeq-ar gar caw tae luf-eu maqngeur nar dawqluf-eu deuq hawlar nya mae laer, naqliq tserlaf-anr nae danqbae-anr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar taf ma de. Aqheu-aq jawrnan ngae nan, aqyuif aqnyir-anr heulof kurcawq ma haeq gardeur narhaq luf-eu deuq yawqghaq navluf guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav nar, gardeuv-anr bof-anr lef-awq de. Kar nmr arsaq saq-aer ngae haeq gar ngaq-euq tsuif yaer saqlaq artav nae bi shar caw ma. Aqyawf nae bi shar caw ma de nar, aqgeu jeq khawfni bof-anr lef nya mae. Aqgeu jeq gharduq bi shar caw khawfni bof-anr lef nya mae de. Gar kar nmr ba arsaq saq-aer ngae shar caw naeq ma. Nar, nyiq hawr jeq dzar tiqjeq nar khawfni aqsurghaq aqgeu jeq narhaq mawf nya, aqgeu jeq garkawv narhaq mawf nya laer, yaerbof dzaw-eu garkawv maqngeur nar khawfni, yaerbof dzaw nar beu, ABS laer nga lawr, ABS oeq nar, ABS 3 hawr nae, ABS 3 hawr nae, ABS 6 teu khawfni, teu garkawv khawfni siqnya mawf nar narhaq lef nya mae de nar, zaq-eu garkawv khawfni narhaq mawf nar khawfni narhaq lef nya mae de nar, gardeuv-anr haeq gardeuv bof-anr lef nar, ngar gardeuv-anr bofdov taq-awr nae, haeq gar ngamaf gar mrluf-eu cawqdeuq-anr, gar mr cawqdeuq-anr tsafgaq-aer ma nar, tsafgaq-aer ngae tiqjawr, hawr jeq garkawv khoer cawduq-awr nae, siqduq nar khawfni aqyuif aqnyir haeq gardeuv tsafgaq dzawrgaq lar ma de. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr haeq gar nymrcif gardeuv tiqkawv lof-aer uiqlar-awr nae, tiqkawv lof-aer yadzoer lar teu-aq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae nymrcif aqyawf shif shif laer aqyuif aqnyir-eu. Nar mirnae haeq gar ngaq-euq cawq khawfni gardeuv kurlaf-awr nae, tiqkawv lof-aer lar anr ma laer aernaeq-euq jeq ter ngae-aq maqjanr nya-ar paq laer khanqlanr mae. Khanqlanr duidui-aq nar, larhaw laer naeq nar teumirnae, aqdui ha Miqyaer-euq gar mr taq, taqguir siq laer maqngeur nar taqtaeq siq laer, heulof-aer aer jawr nar tiqjawr maqya mr lar laer aernaeq ma. Aqdui ha janrnya-awr nae maqjanr nya gar Miqyaer teunav nav maqhaw-a. Aqgeu jeq-aer haw nga laer nar, aqdui ha Miqyaer-anr kuirlaf zaqkhav geuf maqngeur nar, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu, Miqyaer-anr anaeq-eu, Miqyaer-euq gar mr mawf-eu khoer nuima khoer anr nga laq laer, Miqyaer teugar teu myaqmya haw nga. Aerlef-euq nar, aqdui maqbymr maqnya khawfni, Miqyaer-anr anaeq nar, Miqyaer aqyawf zmq nya nga. Aqdui ha Miqyaer-euq gar bimr laer, bizmq laer, Miqyaer nae baetaq-awr nae, Miqyaer nae lavsav taq-awr nae, bijav-euq keuka tiqjeq pyeuf nga nyir. Nar teumirnae ngaq cawq khawfni aernaeq ma. Aqyawf teumirnae anrlar-a nar, aqyawf noeqtsaev nae anrlar mae aqyuif nyir de. Nar mirnae aqyuif nyir heulof-aer bisiq bigaq ma. Aqyuif nyir haeq gar deuq aqduimaf tiqkawv lof-aer dawqcar car car Miqyaer-anr jaceuq gar le-anr ma. Nganyaf nyiq bymr jaceuq ma. Ardeuq bae bymr nar, aqjox-a, nuima-euq sanqpaq, awr jeq nuima-euq sanqpaq laer aer-eu dawqcar teu bymr car lar ma nar, nyiq bymr tiqbymr nar-awq ni, Miqyaer ngaq-anr bosav-awr nae laer aer-eu dawqcar teu bymr yur nae car lar ma. Haeq gar heu yamq lafkhoer maeqhu paw maqmr maqshar davlef-euq minav nae, aqdui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr jeq ter sharpov lar kar-euq, Miqyaer-anr jeq ter ciq-euq ciq manr kar-euq, Miqyaer-anr jaceuq kar-euq laer kurcawq ma. Nganyaf nae tiqkawv lof-aer carcaw nya mae de. Nganyaf nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer tiqkawv lof-aer le ma de. Haeq gar deuq jawr deuq khawfni carcaw de. Tiqkawv lof car-aer ma aqyuif nyir-anr. Yawshaef Miqyaer pyeuf mae, yawtsaq yawdawr Miqyaer, ngaq car-awr jaceuq ma. Uqmir dawqtawvluf laqkhaq caer-awr, jaceuq taesar manr dov-awr, hawr byaqtaq-awr, Miqyaer-euq jaceuq ma. Yawshaef Miqyaer pyeuf mae, yawtsaq yawdawr Miqyaer, ngaq car-awr jaceuq ma. Uqmir dawqtawvluf laqkhaq caer-awr, jaceuq taesar manr dov-awr, hawr byaqtaq-awr, Miqyaer nawq jaceuq ma. Ngaq car-awr jaceuq ma. Yawtsaq yawdawr saflar nae, Miqyaer-euq nawq taef ngaq mawr-eu ghaq pyeuf ma. Ngaq saflar anaeq ma. Daef-eu zir nawq maeqshi damq ma. Ngaq-euq Miqyaer nuima-euq Sanqpaq. Yawshaef Miqyaer pyeuf mae. Yawtsaq yawdawr-eu Miqyaer, ngaq car-awr jaceuq ma. Uqmir dawqtawvluf laqkhaq caer-awr, jaceuq tersar maqdov-awr awq yaftaq-awq. Miqyaer nawq jaceuq ma. Ngaq car-awr jaceuq ma. Yawtsaq yawdawr saflar nae, Miqyaer-euq nawq taef yamawr-eu ghaq pyeuf ma. Ngaq saflar anaeq ma. Daef-eu zir nawr maeqshi damq ma. Ngaq-euq Miqyaer nuima-euq Sanqpaq, ngaq car-awr jaceuq ma. Yawtsaq yawdawr saflar nae, Miqyaer-euq nawq taef yamawr-eu ghaq pyeuf ma. Ngaq saflar anaeq ma. Daef-eu zir nawr maeqshi damq ma. Ngaq-euq Miqyaer nuima-euq Sanqpaq, ngaq-euq Miqyaer nuima-euq Sanqpaq. Aqyuif aqnyir-eu haiq gardeuv aqduimaf dzardziq bymr bar jaceuq lar maqsiq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer heulof-aer Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer-aq ngeur mae, aqdui ha-anr gaqnaeq laf-awr nae, aqdui ha-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-euq, aqdui ha-anr bosav naeqlaf-euq, ngaq Jarlif tiqdeuv gui mawf mya. Lof-aer jaceuq lar ma. Miqyaer ngaq-anr bosav-awr nae, ngaq-euq jeq bisiq nya lar-eu mae. Ircuf jav gaq sheuqghae lar-eu mae. Saflar lavshuif naeqlaf-eu mae. Sheuqghae gar ir ma. Miqyaer jawr nar tiqjeq maqnymr, aqyawf tsawrmyanr muiqni gharduq, shaqdawr-eu gaqbaq cantae ma. Miqyaer sheuqghae lar mae, arnavni shaqgar maqkhawf, shir-eu ghaq lawr can dzaeq khawf, tiqjeq maqguv can ma. Miqyaer lafkhoer ir ma. Miqyaer sheuqghae lar mae, arnavni shaqgar maqkhawf, gaqjeq haw yawmuiq jeq, ngar tiqzir cantae mae. Miqyaer nuikhanr shirni, Miqyaer sheuqghae lar mae, arnavni shaqgar maqkhawf, shir-eu ghaq lawr can dzaeq khawf, tiqjeq maqguv can ma. Miqyaer lafkhoer ir ma. Miqyaer sheuqghae lar mae, narni shaqgar maqkhawf. Gaqtser haw yawmuiq jeq, ngar tiqzir can tae mae. Miqyaer nuikhanr shirni ngar mr ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngaqmae de Miqyaer aqduimaf-anr bosav naeq-a. Aqduimaf-anr bosav naeq-aq mae, aqduimaf-anr taef-aer nae bosav naeq-aq mae. Aqdui ha aqgeu jeq-eu garma-anr canluf lawr khawf, Miqyaer aqdui ha-anr sheuqghae naeq-aq mae. Aqdui ha shir-eu ghaq lawq-anr cawtsaev luf lawr khawfni, Miqyaer aqdui ha-anr sheuqghae naeq-aq mae. Aqdui ha ircuf maqjav gar gawqjawq gawqdur jawr laf, karshuif dae jawr laf laer jawr khawfni, ircuf jav gar aqyawf sheuqghae naeqlaf-awr nae, aqdui ha-euq saflar siqheur ni lavsiq naeqlaf-awr nae, yawshuif shuif laer bi tur-a nya mae. Yawshuif tiqpov car ma, tiqkawv lof car nya mae de, gardeur tsar tiqpov bar car ma de. Yaer ngaq bosav-awr nae gaq-eu jeq bisiq nya lar-awr mae. Miqyaer jawr nar tiqjeq maqnymr, aqyawf tsawrmyanr muiqni gharduq, shaqdawr-eu garma cantae ma. Miqyaer sheuqghae lar mae, arnavni shaqgar maqkawv. Shir-eu ghaq lawr can dzaeq khawf, tiqjeq maqguv can ma. Miqyaer lafkhoer ir ma. Miqyaer sheuqghae lar mae, arnavni shaqgar maqkawv. Gaqjeq haw yawmuiq jeq, ngar tiqzir cantae mae. Miqyaer nuikhanr shirni ngar mr ma. Haleluya. Miqyaer-anr uqduq aqjox yatanq-eu la laer aernar, Miqyaer nuikhanr shirni ngar mr ma laer aer-eu teu khawfni Miqyaer uqduq tanq-eu tiqjeq pyeuf mae de. Tiqgar deur nymrcif gar deur lar nae hawlar-euq yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof za taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma nar, uqshoe gar deur-anr tersar tiqpov navnav caevbyov tiqpov navnav uqkhof lar laer ghaenya-awr gar deur-anr arciv kaq kawr nga. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma de. Nar tiqjawr-aer nganyaf heulof lar nae maqcar haw-aq nawr aqjox noeq nya tiq-ir-a. Or, irjeq ไลฟ์สด laer par janr nar, kirtar khawf aqnymr Teugar deur tersar cuiv kaqkaq ha haiq laer ghae nga de naeq ngar gar deur tiqkhaeq janr ha aqyuif nyir de. Tiqkhaer larkhaeq taef, tiqkhaer larkhaeq taef. Tiqkhaer larkhaeq taef aqyuif nyir de. Teumirnae haeq gardeur aqyuif aqnyir nae heulof dzoerlar ma nar gardeur khoerjeq, Facebook paw pantaq mir jeq nga nar teumirnae aqyawf-euq baorseur teugar teu nyiq jeq pantaq nar aqyawf tersar teugar teu laer aqyawf yawf piqtaeq ler nga nar teumirnae gardeur khoer piqtaeq haw ma nar kharnur gardeur narhaq ngae tiqjawr tersar byov-ir mya laer nar-awq ni bof-anr naeqlaf de gardeur yawmyaq nga gardeur bof-anr khawf naeqlaf-eu nar guiqlanq huiqma de. Nar haeq gar aqnymr heu yamq lafkhoer ngaq-euq tsuif yaer aqyawf Miqyaer-anr uqduq aqjox ya tanq la laer garkawv tafler nae aqyawf sarkir kamq mar ma laer heulof-aer nya nar aqyawf Miqyaer uqduq aqjox tanqluf le laer lawr. Tsuif yaer nawr tiqpov sarkir kamq naeq sher. Ngaq-euq gharduq nar khawf, Miqyaer uqduq tanq-aer laf ghawqmya jeq jav nga laer heulof-aer sharnoeq ma-awr, uqduq tanqnymr le-anr nae uqduq tanq taef-aer maqngeur. Aerkhawf aqduimaf yawdaef daef-eu gar nae mr-eu shar-eu jeq dawqtawvluf, Miqyaer-anr uqduq tanq jeq pyeuf nya nga laer heulof-aer ghovshaw taq ma nar, ngaq-euq gharduq nar, ngar gar yaerdawq khawf nymr jawrle-awr nae gar yamr-eu maqaer, yawdaef gar jawrle-awr nae yamr yashar yawqjeq navluf Miqyaer-anr uqduq tanq jeq pyeuf nga laer heulof-aer ghovshaw ma. Nar heulof ghovshaw-awr nae heulof-aer janrnmq ma. Heugar jawrnmq khawf 3 khof 4 khof 1 khof bae le-anr nga-awr. Teumirnae maqawq ya gar, gar mr-eu aerkhawf Miqyaer-anr mrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mirnae ngar laqkhaq caer caer nuisar of-aer, nuisar yaya-aer heulof-aer mrnmq ma. Mr ngae tiqjawr, ghaqbaq baqlar mya lof-aer nar ghaqbaq mya. Aerkhawf Miqyaer-anr jaceuq-awr nae Miqyaer-anr uqduq tanqnaeq jeq pyeuf mirnae ghaq lof yaya-aer mrnmq ma. Hawjeq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer ngae tiqjawr, aqdui ha uqduq tanqnymr le-awr nae guiqlanq shar maqngeur nar, car-awr jaceuq gar taef-aer laf laer, maqngeur nar aqjox gar aer-a laer tsuif yaer nawr nawq-euq garkawv-anr tafler nawr Miqyaer uqduq aqjox tanqluf le. Ngar uqshoe aer dzeur laf-euq lof-aer ngar gar, ngar nar-awr khoerjeq ghawqmya jeq yamr, ghawqmya jeq yamr nae nyaeftaeq-awr nae mrnmq ma gar yaerdawq khawf nymr jawr nae khawf aerkhawf, gar yamr yashar-eu jeq-anr maqya ngaeq heu minav-aer gar yaerbof tiqdeuv gui-a ma-awr, yaerbof tiqdeuv gui ma. Nawr ngaq-anr bae tiqpov gui naeq laf de. Ngar tiqpov gui naeq ma de gardeur-anr. Yaerbof aqgeu deuv ngaq tsuif yaer nae yaerbof laeqhmq taq nar aqgeu deuv nga laer nar, Lormav deuvma 12 deuvzaq 1 lafkhoer laeqhmq taq nga aqyawf heulof-aer taq nga. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-euq baqdanae ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer, nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu-aq, aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae laer taq nga. Yaerbof yaerdawq heudeuv aertaq-euq lof-aer, ngaq-euq daefzir mae yaw-aer taf-ir nya-awr, aqjeq mirnae nga aernar, heugar yaerbof heudeuv aertaq-euq lof-aer daef-eu jeq lawrnaeq-eu jeq bipyeuf-awq laer aer-eu mirnae, ngar ngaq-euq daefzir nae gar jawr nae mrnmq ma, lawrnaeq-awr nae lawr. Nar, yamr yashar-eu yawqjeq navluf Miqyaer-anr mrnaeq ma laer noeqnoeq-aer mr ma nar teu nga-awr, Miqyaer-anr uqduq tanq jeq pyeuf-eu laer heulof-aer bi ghovshaw mawf nya, lof-aer ghaq bif mawf mya-awr, aqduimaf yamr yashar-eu maqaer, aqgeujeq puqle teurle-eu jeq maqaer dawqtawvluf, aqduimaf mr ngae yawmuiq jeq mr-eu hawr nae, Miqyaer-anr tsawrhaq yamr naeq maqkaq-awr, Miqyaer mrnaeq jeq pyeuf mae, yawmuiq jeq mr nar laer heulof-aer ghovshaw-awr nae heulof-aer ghovshaw taq maqnga. Hawjeq ngaq-euq tsuif yaer teughaq nar aqyawf, aqgar aqpeu faq-anr pawnae lar, aqyawf nar meuq laer kaq jawr nga-awr nawr-awr, nar aqyawf gardeur jawrluf-eu 3 khof 4 khof 1 khof le-anr nga. Ngeur mae-awr, 4 khof 1 khof le-anr teu aqyawf gardeur jawrluf-a, aqyawf pyurshuir ghawqmya maqza aerlawr khawfni, aqyawf Miqyaer uqduq tanq-eu laer aer-eu tiqjeq mawrlar nar, aqyawf daefzir teu lawrnaeq nae, lawrnaeq nae mrluf-a nar teumirnae, aqyawf aermawf nar uqduq tanq-eu laer aer teugar teu-aq, Miqyaer uqduq tanq laer aer teu-aq, aqyawf danr beuv nya nga lawr. Beuv nya-eu teu taef-aer maqngeur lawr. Miqyaer car-awr jaceuq-eu taef-aer maqngeur. Daefzir teugar teu lawrnaeq-awr nae Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu, Miqyaer-euq gar mr teu-awq ni Miqyaer uqduq tanq-eu jeq pyeuf nya laer aermawf nga. Aqyawf heulof aer lof-a, aqyawf khawr maqja shaw nya nga, uqshoe ba ngaq aernaeq-aq lawr mae. Nar teumirnae, aqyawf Jarlif teudeuv-aer aertaq-euq lof-aer, ghaqkhaer Pawrluv lof-aer taq Lormav meuq-eu jawr-eu hawjeq Kalizaq deuq-anr, aqyuif aqnyir deuq-or, ngar nawmaf-anr heulof shar ma laer-aq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae nawmaf-anr heulof shar ma laer, hawjeq Miqyaer-anr daefluf-eu teu, lawrnaeq-eu jeq lawrnaeq-awq laer, heulof janr-eu taq Miqyaer nuima tsaq-awr Miqyaer-anr aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-a laer. Teu teulof nga aqyuif nyi-awr nar, yawjeq majeq aqdui ha Miqyaer uqduq tanq ma laer aer-eu teu uqduq tanqnymr le-aer nae guiqlanq shar ler nar car-awr jaceuq-eu nae, heunav taef jir nae, irkanr uq-ir nae, baeqlaer sar dae-aer cawq mirtsaqzaq har daefluf daef khoer heu-aq Miqyaer uqduq tanq laer sawr maqngeur nga. Khoer-aq zanr janr byan laer sawrluf nga. Hawrjeq Miqyaer uqduq tanq laer aer teugar taq, nanr nae Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae daefcaw-eu, nanr nae Miqyaer-euq dawq narhaq-eu, nanr nae Miqyaer-euq gar mr gar aermawf nga. Aerlef nar, yawcuv cuv laer, yawnymr nymr laer, yawluiv luiv laer aernar, Miqyaer-euq aerdawq narhaq gar aermawf nga aqyuif nyi-awr. Ngaq teumirnae aqyawf Miqyaer-euq dawq yagaq-awr nae Miqyaer aqyawf-anr aqyawf gar mr laer khaer-euq mirnae, aqyawf gardeur lar nae gar mrluf-a. Nar teumirnae iqnan aqyawf-euq gardeur bi anrlar nae haeq gar maeqhu paw le dav nar, aqyawf khawfni noeqtsaev lar mae. Heugar deuq-anr aqyuif aqnyir nae heulof dzoer ma laer maqngeur aqtsuif ya ngeur mae-awr. Ngeur mae, ngeur mae, sarjax dzaq dzoer mae de. Aqyawf laer aertaq nar mirnae, iqnan nar mirnae iqnan aqyawf bi aerdov ma de nar mirnae aqyuif aqnyir nae heulof-aer dawqcawq puq ma nar, aqyuif aqnyir-anr haeq gardeur aqduimaf ghaq yurgeuf gar le anr ma. Ghaq yurgeuf gar le anr nar, iqnymr cif-aq aqgeu jeq garkawv nga laer nar uqshoe aer-euq lof-aer, Miqyaer-anr uqduq aqjox ya tanq-eu la? Tiqghaq navnav, ngar heugar maqle anr mirnar nae heulof ja ma. Uqduq tanq-eu laer aer nar, nae aqjox nga hawrjeq paershir uqduq tanq-eu khoer aqjox tanq-aq tsuif-eu. Paershir uqduq tanq nar laer pawqtsuif pawqduq duq nae laer aqlaf laer jawr nae laer tanq-aer mae. Heulof gar taef aer geuf maqngeur-a nar, lawrcif deuq maqngeur nar hawrjeq naeq-aer lawrnaeq deuq aqjox tanq nga laer aer nar, yaciv saef-aer nae arbawr dawqpae laf maqngeur nar, tsawqpov laf laer yawqgar deur le nae uqduq tanq laer heulof gar taef aermawf maqngeur-a. Aqyawfmaf-euq gharduq nar beu, Miqyaer maqsiq nya-euq tsawrhaq-euq gharduq nar beu, heulof gar aermawf jeq nga lawr aqyuif nyir-eu. Aerlawr khawf aqdui ha Kalizaq heulof gar aermawf maqngeur. Aqdui ha Kalizaq nanr nae Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae, nanr nae mirtsaq-euq saqdeuf pyeuf gar aermawf nga. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni daef gar aermawf nga. Yawjeq mqjeq Miqyaer aqjox taq, jirbaq taqdawr, jirbaq dawr nar, nawq-anr tsawruq puq-ir nya laer taq nar, tsawruq-anr aer tiqjawr nawq nae maqnoeq-eu jeq maqngeur nar, yawdoer jeq dovlar nae aqcawq hawngae tiqjawr sanqtif tif-ir nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdovlar laer taq nar, Miqyaer uqduq tanq ma laer aernar, Miqyaer-euq dawq teu yagaq ler nga. Jirbaq maqya dawr nga aqyuif nyir-awr. Dawr nae taef-aer iqbax pyeuf-eu maqngeur aqyuif nyir-aq. Dawr ghaq nar hae, dawr yaef nar garkawv dovlar-eu gawrdeur nae iqbax pyeuf-eu nga aqyuif nyir-aq. Teumirnae Miqyaer uqduq tanq aer taq, Miqyaer aerdawq gaqler-awr nae Miqyaer dawq narhaq gar aermawf nga laer heulof kurcawq ma aqyuif nyir-awr. Hae, gardeur aqduimaf ghaq yurgeuf gar anrler kar-eu. Gardeur, Miqyaer-anr uqduq aqjox ya tanq la laer aer-eu garkawv-anr gar tafler nae, kar nmr, tiqyaer nawr gardeur arcuiv ya anrlar jeq nga, arcuiv gardeur tsoeqler gardeur nga. Laer arcuiv bimawr lar aer geuf ma. Nar teumirnae, maqngeur gar cuiv, tiqgar dui arcuiv tsoeq nga aer ma, gar cuiv maqmawr jir nga laer. Nar mirnae, aqyawf nyir haeq gardeur, Miqyaer-anr uqduq aqjox ya tanq la laer aernar, haeq gar heu nar yaerdawq khawq nymr nae, saqlor ardzae nae aqyawf nae guiqlanq dawqmaeq-eu garkawv tiq yar kawv paer siq, nyiq yar kawv yurdov taq nar, sanqbof pardmq teudmq-anr dawv-anr taq, jan-anr taq, teudmq-eu armyanr nar yaerdawq hawq-eu tif laer taq nar, heugar deuq nae nyiq yar kawv-anr gar nae 20 kawv tiqkawv-anr dzawgeuf lar ma aqduimaf nar, ngaq ha deuq jawr nae dzawgeuf luf-eu, saqlor ardzae ngaqma-anr maeqnaeq laf, maeqteu naeqlaf, duq yawr nae maeqnaeq laf nar mirnae, uqduq aqjox ya tanq la laer aqyawf nae maeqnaeq laf-eu khoer ngaqma-awq ghaq zalar nar, ngaqma-euq daefzir nae tafler mir-a laer dur-eu jeq ngaqma, aqyawf-euq dawq khoer ngaqma-euq dawq lavpyeuf-awr nae ngaqma dawq keuv gar civ yur-anr nae heulof-aer ngaeqlar ma aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae ngaqma-anr Miqyaer nae maeqnaeq laf-eu jeq-anr heulof taf-aer nae maeqlar ma. Nar teumirnae saqlaq laq laer maqngeur nar, saqlaq ma, aqsur-aq guiqlanq dawqmaeq-eu mawrkawr kawr taq geufmawf mya laer aernar, haeq gar yaerdawq khawq nymr oe nae khawfni zeur le nya mae de. Gardeur aqyawf arpoeq nar, armyawf baf lawr maqsiq nga, 150 baf, 150 baf maqngeur nar 110 baf teumya taef mae aqyuif nyir-awr. Tiqdmq-eu teugar teu nar, ghawqmya kawv yawqdzer dzaq-anr nav-awq ni boftaq teugar teu kakhof-eu jeq-anr tafler-anr nae, shaqzanq nargawr yadaq-eu jeq tafler-anr nae, Miqyaer uqduq tanq-eu jeq tafler-anr nae, yawqjeq navluf gardeur anr jir mae aqyuif nyir-awr. Nar teu-aq yaerbof-anr nae yurdov taq-euq mae de aqyuif nyir de. Nar teumirnae heulof-aer aqyuif nyir heulof-aer bisiq bigaq ma. Nar Miqyaer-anr uqduq aqjox-aer ya tanq la laer aernar, haeq gar yaerbof tiqdeuv gui ma aqyuif nyir-awr. Yaerbof tiqdeuv aqjox-aer taq nga nar, Lormav deuvma 5 deuvzaq 13 lafkhoer heulof-aer taq nga. Nawmaf-euq arsaer deuq maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu gar zmq-eu keuka bipyeuf ni, iqbax-anr taq anaeq laer taq nga. Shir-eu gar nae ghofdaef lar-euq tsawrhaq lof-aer, yawqha-euq mawrdo Miqyaer-anr anaeq-awr, nawmaf-euq arsaer deuq khawf tsaq-awr dawr-eu jeq-eu gharduq zmq-eu keuka bipyeuf ni, Miqyaer-anr anaeq-awq laer taq nga. Bawgawv nawr tiqpov, tiqyaer nawr tiqpov hawjeq guiqlanq pov sharnaeq sher. Guiqlanq sar ma-awr. Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Haeq mrcif aryaq heu yaq lafkhoer ngamaf tiqkawv lof-aer parya mawrdzoer lar-awr nae, Miqyaer-awr, nawq-anr uqduq aqjox yatanq laer ngamaf dzawgeuf lar-eu gar nawr jawr nae par sheuqghae naeq siq. Miqyaer-awr, ngamaf-anr maeqnaeq laf. Aqjox janr nae nawq-anr uqduq tanq-eu maqngeur nar, aqjox janr nae ngamaf yawdaef daef-eu heu nawq-anr bae, nawq-euq yawshaef khanqsaer dov-ar nyani, aqjox yadaef-eu nga laer, ngamaf heugar dawqpae taq-awr nae yajawr yasawr ngae tiqjawr, Miqyaer-awr, nawr sheuqghae-awr nae ngamaf-anr par maeqlanq naeqlaf siq. Miqyaer-awr, haeq teumirnae mrcif aryaq heu yaq lafkhoer nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf laer shar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr daqmir nawr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ngar tiqyaer-eu guiqlanq ma de gardeur guiqlanq shar naeqlaf-eu. Haeq gardeur arciv jashawq ma. Nawmaf-euq arsaer deuq laer taq nga. Maqtsaq maqdawr-eu jeq zmq-eu keuka bizmq ni iqbax taq anaeq laer taq nga. Aqyuif nyir-awr, haeq dzeurlaf ngae ngar heulof-aer ma. Ngar aqlaf teugar teu zmq-awr nae pyurshuir pov-aer ma, aqyuif nyir-awr. Pyurshuir pov ngae tiqjawr pyurshuir pov zaq nar, yama zeudawq-aer laf, maqngeur nar jirbaq zeudawq-aer laf laer ngar heulof jawr-eq. Nar ngaq-anr sharnoeq ngae tiqjawr, ngaq-euq aqlaf teu, ngaq aqkuir teu, ngaq irnuf teu, ngaq ghaq teu zmq-awr nae pyurshuir pov-ir teugar teu, yapir yama dawr-ir-eu maqngeur nar jirbaq dawr-ir-eu laer povluf lawr nya-ir laer teujeq keuka bizmq luf lawr nya laer heulof noeq-a nya. Nar teumirnae heugar heudeuv-aer taq nar, dzeurlaf ngae nawmaf heulof mr-awq khawfni iqnan, iqnan laer taq nga, iqnan. Shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq tsawrhaq lof-aer nae, tsawrhaq tiq ghaq shir dzeur khoerghaq yawoer ghaq ngaq nae ghaqmanr manr-aer nae jirbaq zeur dawr-eu laer janr-eu maqngeur nar keuka bizmq khoer, khoerghaq shir-aer nae yawshuif shuif laer ghofdaef lar-eu tiq ghaq lof-aer iqnan, yawqha-euq ngaq-euq arsaer teugar teu dawqtawvluf yawtsaq yawdawr jeq-anr zmq-eu keuka bipyeuf lawr laer aertaq nga. Nar teugar teu nar Miqyaer uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga laer, Miqyaer anaeq-eu jeq pyeuf nga laer. Ngeurmae tsuif yaer-awr nawr garhu dzeur-aq ngae nawr pyurbaq povpov can maqaer ma lawr. Pyurshuir nar khoer aqduimaf tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr povnaeq povnaeq-aer shaqmyan nar jir-a pyur pov mi nar khawfni jirbaq dawr-ir laf laer aqjeq janr laf-aer janr mq nga tsuif yaer-awr. Ngeurmae-awq nar mirnae khoergar aermawf nga tsuif yaer-awr nar gar tiqpov haw ma. Gar heu teu-aq aer ngae tiqjawr teu-aq yawqhar yawqha narhaq dawq pyeuf nga. Ngar Miqyaer-anr jannya ma laq laer aertaq nga. Ngar Miqyaer-anr jannya ma laq laer. Aqyuif aqnyir nawqha khawfni Miqyaer jannya ma, nawr Miqyaer jannya ma laq? Jannya nar haeq gardeur tiqdawq narhaq maqsiq. Tiqdawq narhaq nar aqjox-aer nga nar, Miqyaer-anr jannya ni, Miqyaer-anr jannya ni aqdui Miqyaer-anr yasiq nya-eu mae laer taq nga. Aqsur-aq Miqyaer-anr jan ma laer aerkhawf ni, Miqyaer maqsiq nya nar jaqmyawf mae. Miqyaer maqsiq nya nar Miqyaer jan ma laer maqaer nya. Cawq nawr ngaq-anr jan ma laer aer-eu, nawr ngaq-anr maqsiq nya gar jan ma laer aer nya-aer laq? Ngar nawq-anr maqsiq nya nar maqjan coer paq. Nuima maqtaq nya lawr. Ngeur mae ngeur. Ngar haeq gar yawjeq jeq ngaq-euq tsuif yaer lawr khoerjeq saqlaq tar. Ngar aqyawf jan ma laer aer ngae tiqjawr, aqyawf aqjox ghae-a laer, aqyawf aqgar jawr tsawrhaq laer maqngeur nar aqyawf jeq mrluf-a laer ngar maqsiq nya gar, aqyawf jan ma laer ngar maqaer nya. Heulof pyeuf-eu nga aqdui ha khawf ni maqngeur-aq tsuif yaer-awr nawr. Ngaq-anr jeq mawr haw gar ngaq garkawv maqsiq-a ngaq jan ma aer nar jaqmyawf-a nawr. Heulof pyeuf-eu nga. Nar mirnae heugar taq lof-aer, aqdui Miqyaer-anr jannya ni Miqyaer-anr yasiq nya nga. Miqyaer-anr yasiq nya laer aertaq aqdui ha Miqyaer aqsur-aq nga laer aqcir cuiv povtser ma. Cawq gar tiqpov gui naeq sher Jarlif teu. Ardanqbae-eu deuvma tif deuvyaq tif. Ardanqbae ngae Miqyaer-anr, Miqyaer mq hawr-eu mir-anr bae-euq mae. Ngeur mae de. Aqdui ha Miqyaer-anr siqnya ni-aq heulof-aer taq-euq mae. Ardanqbae-euq sanqbof deuvma tif deuvzaq tif lafkhoer daq, ardanqbae ngae nae Miqyaer mq hawr-eu mir bae-euq mae laer. Aqyuif nyir-or, aqduimaf gardeuv mirtsaq khoertav jawrluf teu Miqyaer nae bae nga de. Mq hawr-eu de, mirtsaq teugar teu Miqyaer nae bae nga. Aqguir bala gawqjawq lawrgawv iqmalavshav boeqboeq luvluv jeqzaq tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer nae bae nga. Nar teumirnae Miqyaer nae bae-a laer Miqyaer-anr siqnya-ir nar nga, Miqyaer-anr uqduq tanq nga. Miqyaer-anr uqduq tanq aqjox nga laer nar, dawqtawvluf Miqyaer mrluf-ur nae dawqtawvluf oe-euq oeduq khoer-aq Miqyaer nga laer. Yawjeq majeq, lawrcif zaq, Maqngeur nar paershir janrluf, paershir janr deuq aqyawfmaf khoergar aqjox-aer-a, tsirkhanq laer aer-a laq, tsuif yaer-eu gar khoerjeq tur khoer dov nae tanqler-eu gar aqjox kur-a. Khoer aqjox aqjox kur-a aqkar dawq. Ngar ni khawr maqsiq nya-eu gar, aqyawfmaf naeq lawr ngae laer tiqjeq janr nae tanqler mae lawr. Paershir-eu tanqler khoer, aqyawfmaf aqjox jan duq taq-anr nae tanqler nga laer aernar, teugar teu-aq ngaq-anr guiqlanq bifnaeq nya mae laer, teugar teu-aq ngaq-anr pyurshuir bifnaeq nya mae laer, ngaq-anr nuisar of ni laqkhaq caer ni bif nya mae laer noeq nae tanqler-a khoer. Khoerngae noeqlaeq taq nga khoer, khoer noeqlaeq taq-eu khoer aqjeq mir nga laer nar, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, mqbae mir baebae-euq gar, dawqtawvluf bae ghaq-anr maqsiq nya-eu mirnae tanqler luf nga de khoer. Aqdir aqmar yawqha Miqyaer-anr siqnya lawr nmr, aqyawf ha maqtanq ler-a gar. Aqsur ha tanq nga nar Miqyaer tanq mae. Yawmuiq jawrsar dovni-awq ni Miqyaer bifnaeq nya, Miqyaer nawq-anr bae-euq ghaq, ngaq-anr bae-euq ghaq mirnae, dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq nyani khawfni, Miqyaer beu laer, Miqyaer nae bifnaeq-a, Miqyaer nae bae-euq mirnae, boeqboeq luvluv teu-awq ni dawqtawvluf Miqyaer nae bae-euq mirnae, Miqyaer-anr maqbifnaeq nya nga teu. Nar Miqyaer bifnaeq nyani mawr jeq, Miqyaer bifnaeq nyani paer siq, iqbax sharpiq ma. Ngaeq ngae ngaeq nar-eu lof-a. Aqdui ha-anr yawqjeq navluf-anr bifnaeq nyani, Miqyaer nae bae-euq mirnae, Miqyaer nae oe-eu mirnae, Miqyaer-anr uqduq ya taq nga. Haeq laer aertaq, saqlor arjeq nae dawq tiqdawq ngaeq taq. Aqdir Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr cu naeqlaf laer-a. Tsawrhaqzaq-anr bidzaq bidawr naeqlaf laer. Tsawrhaqzaq nae bidzaq bidawr-eu Miqyaer-aq, aqdir Miqyaer maqngeur-a laer taq. Yawjeq majeq aqdui ha Miqyaer-anr aqzaf laf laer, ya civ laf laer, ya bidzaq ya bidawr mya lawr. Maqngeur nar, aqyawf uqduq-aq laer ya bidzaq ya bidawr mya. Khoer-aq, tsawrhaqzaq-anr shardzaq-eu Miqyaer maqngeur nar, tsawrhaqzaq nae cu taq-eu Miqyaer laer par bif nga siq. Khoer aqdir Miqyaer maqngeur-a. Aqdir Miqyaer-aq, aqdui ha cu naeqlaf, aqdui ha hawsav naeqlaf maqngeur-a. Tsuif yaer-awq, nawr teugar gawr aqjox noeq-a. Ngeur mae nawq nae aer lof-aer, Miqyaer laer aer-eu ghaq, aqdirmaf-anr hawsav-awr nae aqdirmaf-anr bae-eu, aqdirmaf-anr bibuq ir-eu, aqdirmaf-anr sheuqghae-awr nae bosav naeqlaf-eu. Nar, aqyawfmaf jan khoer nawq nae soer aer-eu lawr, aqdirmaf ya hawsav nar, aqdirmaf ya cu nar, maqngeur nga khoer-aq, Miqyaer maqngeur nga. Aqdirmaf nae, aqdirmaf parya cu, aqdirmaf parya bosav nar, aqdirmaf nga aqyawfmaf Miqyaer. Ngar sharnoeq nar ma, aqdirmaf nga aqyawfmaf Miqyaer par pyeuf nya. Ngeur mae, ngeur mae, ngaq cawq, ngaq bawgawq, ngaq tsuif yaer ghaq aer nar, aqdui ha nae aqyawf uqduq ya bidzaq nar, aqyawf ghaq Miqyaer maqngeur nya jeq, aqdui ha nya jeq Miqyaer, aqdui ha aqyawf cu mir laer, heulof pyeuf ni aqyuif nyir-or, ngar-aq heulof noeq mya. Aqdir Miqyaer-aq aqduimaf-anr bae-awr nae, aqdui ha-anr bosav naeqlaf-awr nae, aqdui ha-anr bibuq ir naeqlaf-euq ghaq mae laer, guiqlanq dawqtawvluf bifnaeq laf-eu khoerghaq mae laer heulof noeq nya. Nar teumirnae, aqdui ha nae aqyawf cawqjir bya bidzaq-eu Miqyaer-aq, aqdir Miqyaer maqngeur-a. Aqdir Miqyaer nar, aqdui ha-anr bidzaq bidawr naeqlaf de. Nar teumirnae, Miqyaer-anr siqnya nar, Miqyaer uqduq tanq-a. Miqyaer-anr maqsiqnya nar, boeqboeq luvluv tanq-ir laf, arlaq jaqshir tanq-ir laf, byav-anr tanq-ir laf, arbawq-anr tanq-ir laf laer, khaqlo gur tanq-ir laf laer, heulof tanq-aer nga Miqyaer maqsiqnya-euq mirnae. Nar teumirnae Miqyaer-anr uqduq tanq nyani, Miqyaer-anr yasiq nya nga. Miqyaer siqnya nar nawr Miqyaer janlar mae. Miqyaer janr ngae tiqjawr nawr Miqyaer uqduq tanq-eu mae nar, yaerbof tiqdeuv haw-aer ma tsuif yaer-awr. Haeq laer taq nga. Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvzaq 16 lafkhoer lof-aer taq nga. Aqjeq mirnae aernar, mq hawr-eu, aqjeq mirnae aernar, mq khoertav hawr-eu mirtsaq-euq khoertav, hajawr kharjav-eu mawrlar-eu jeq hawr-eu maqmawrlar-eu jeq, nuirmanq-anr nuir-eu deuq, sanqpaq deuq, mqsanr deuq, aryaq deuq, yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr nae bae-awr, aqyawf-euq gharduq baetaq-euq mae laer taq. Miqyaer haeq gardeuv yaerbof-anr hawngae Miqyaer dawrcoeni aertaq, mq hawr-eu mir, aryaq deuq, dzoeqdzaq mr deuq, sanqpaq deuq, dawqtawvluf Miqyaer nae bae-awr nae, Miqyaer nae bae-awr nae Miqyaer-euq gharduq baetaq laer aertaq. Nar teumirnae Miqyaer-euq gharduq baetaq-aer nar, Miqyaer bi cawv-aer mawf nar ni Miqyaer navjav, bimuiq-ar mawf nar Miqyaer navjav, Miqyaer cawba mawf nar Miqyaer navjav laer jav nga. Nar teumirnae Miqyaer-euq aqlaf jav jir luf nga. Nar teumirnae Miqyaer uqduq tanq tsaq nga de. Miqyaer uqduq tanq tsaq nga. Nar-eu mirnae aqdui ha heulof-aer kurcawq ma. Nar, yawjeq majeq Miqyaer-anr maqsiq nya nar, boeqboeq luvluv tanq-ir laf, haqlo tanq-ir laf laer, aqjeq tanq-ir laf laer, myaqmyaq tiqpav nar, taiq dawq tiqdawq aertaq, เงินคือพระเจ้า laer aertaq. Ngeur mae-aq tsuif-ir-awq. Aqjeq mirnae aer-eu nga teu tov-aer. Geufmawf-eu jeq zeur nya maqngeur nar, aqgeujeq geufmawf nya laer zeur nya mirnae lawr nar, Pyeufler nya nga khoer ngeur baf-anr nar aqgeu jeq janr ghawq janr nya beu. Aqyawfmaf-euq nuinoeq-aq heulof mae. Pyur baf teugar teu-aq, aqjeq khawfni janr nya. Aqjeq khawfni zeur-mi nya, yawqha noeq-eu jeq janr nya laer noeq-eu mirnae. Aerlawr khawf, maqbyan, maqbyan haeq gar deuq, mirnan nanba tiqpov-aer maqnga gar deuq haeq gar pyur muiq aqda teughaq, pyur muiq aqda teughaq, aqyawf miqzaq nae panmaeq laf-eu maqngeur nar garkawv janaeq laf. Aqcawq nae bi beusaef aqjeq teughaq, aqyawf-euq mawrduq teugar deuq aqyawf shirgar teu pyur shuir saer teugar teu 100 lam byanni dawq-anr naeq aqjeq. Aqyuif aqnyir-or, pyur shuir teu myav jav-awq ni mqbeuv beuv nar beu tafle nga lawr. Teugar teu nga aqyuif aqnyir-or, mqbeuv beuv nar beu tafle nga lawr. Nar teumirnae maqzif-a. Maqngeur jeq-aer tanq taq เงินคือพระเจ้า aernar, sardar teu-aq pyur shuir teu-aq Miqyaer aernar, Miqyaer nawq-anr cawba naeq-a, nawq-anr bibuq-ir nya. De ngar nawr ni-a. Nar teumirnae, iqnan haeq gar deuq yaerbof tiqdeuv hawlar ma. Ghaqkhaer Pawrluv Tirmoseq aqjox aernaeq nga. Tirmoseq nae aqcawq-anr aqjox bimaeq naeq laer aernaeq nga laer aernar, haeq laer aernaeq nga. Nawr heuzir-euq lafkhoer smrmuiq muiq-eu deuq-anr dawq heulof-aer bif-awq. Nawmaf nuima taqhuiq. Yawduq maqbaw-eu pyurshuir myawqganq-anr maqnoeqtmq-aer, aqdui laqkhaq caerni yawqjeq navluf tiqbyan tiqlof bifnaeq laf-eu daefluf-eu Miqyaer-anr taef-aer noeqtmq-awq laer taq. Miqyaer taef-aer yanoeqtmq mae. Miqyaer taef-aer yanoeqtmq mae. Nawr pyurshuir armyav jav khawfni maqre pyeuf-a nar nawr yashir mae. Nawr pyurshuir armyav jav khawfni nargawr nar nar nawr maq lavsav nya. Tiqnan nawr yashir mae. Nawr maqshir ni buq-ir nya khoernar, nawr lavsav naeq-a nya khoernar, yawqjawr navluf zif-eu yawqjeq navluf janrnya khoernar, aqsur-aq nga. Miqyaer ngeur mae. Daefle ngae nae myavbaef baef-euq laer aer-eu garkhawf ni, Miqyaer aqyawf lavsav nya. Aqjeq mirnae lavsav nya nga aernar, tsawrhaqzaq-anr aqyawf nae bae-eu mirnae lawr. Heujeq lorkeu teu lavsav gar keuvle ngae, janrlaf-eu deuq lavsav nya maqnga laq. Maqngeur nar ni dzaw taq-eu deuq lawr, lavsav nya mae-awr. Heulof durni, aqdui ha mawrdo-aq, arsaer myav saer anr aqjeq jeq jav-eu laer Miqyaer aqyawf shaev-anr nae dzeurlaf mirnae aqyawf siqnya jir nga. Nar teumirnae aqyawf aqdui ha-anr siqnya-awr nae aqdui ha-anr lavsav naeqlaf nga. Aqdui ha-euq yawsanr nga. Nar teumirnae Miqyaer-anr uqduq tanq-aq tsaq mae de. Nar teumirnae narhaq dawq teudawq taqngaer iq nyir de. Ngar Miqyaer-anr jannya ma laq? Miqyaer ya jannya ni-aq Miqyaer ya siqnya, Miqyaer aqsur-a laer. Nar Miqyaer maqsiqnya gar nae ngar jan ma laer nar, aqcuiv sharnoeq-aq iq nyir de. Nar mirnae aqnyir-eu ghaq lof bifnaeq-awq. Cawq deuq gardeur ircuf tiqpov shir-ar naeq, kuqbyan civ gui gardeur. Nar gardeur nar, Miqyaer-anr uqduq aqjox yatanq la laer garkawv-anr tafler-awr nae dzawrgeuf nyiq jeq tiqjeq nar, aqdui yawdui baw-eu yasiq nya-eu mae laer. Aqdui yawdui baw-eu yasiq nya-eu mae laer nawr aqjox noeq nya tiq-a. Aqdui yawdui baw-eu yasiq nya mae aernar, aqdui ha yawdui baw-eu maqsiq nya nar, yawqjeq navluf yawqha janrnya ma laer noeq nga lawr. Nar teumirnae yawdui baw laer maqsiq nya nar, laeq-ir nya nga. Laeq-ir nya-awr nae garma gar banq banq-ir nya nga lawr. Ngar aqgeujeq jawr-awq janrnya ma, ngar yawqjeq navluf janrnya ma laer noeq. Ngeur mae. Yawdui baw laer maqsiq nya nar, aqjeq khawfni janrnya ma laer dur nar, nuima huiqlar. Nuima huiqlar ngae tiqjawr aqcawq-anr aqghoe aqma maqtaq. Aqcawq-anr maqghoe-a. Maqghoe ngae tiqjawr yawqha taef janrnya jir ma laer noeq-a. Maqghoe ni daef nya ma laer. Khoerngae tiqjawr tiqghaq-ir uqduq maqtaq, tiqghaq-ir uqduq maqga, maqov hawrjaeq aqjox-aer maqga mof naeq-a laer nga lawr, yawqha taef huiq jir ma, jav jir ma, byan jir ma laer noeq-eu. Nar teumirnae aqdui yawdui baw-a, baw-eu yasiq nya-eu mae laer aer garkawv tafler nae heulof-aer taq nga. Aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer maqngeur, Miqyaer maqpyeuf nya, pyeufmawf khawf maqpyeuf nya laer taq nga. Aqjeq mirnae nga, aqjeq mirnae nga laer aernar, ardanqbae-euq sanqbof heulof taq nga, deuvma 3 deuvzaq 5 lafkhoer heulof taq nga. Aqjeq mirnae aernar, nawnyaf arsiq khoer-anr yadzaq ngae nan, nawnyaf-euq myavnuiv panlar-awr, Miqyaer lof-aer durlar-euq uqtaf, nawnyaf yawmuiq yawdoer siqnya lar-awr, Miqyaer yawmuiq yawdoer siqnya, yawmuiq yawdoer siqnya lar taef-a laer Miqyaer siqnya-eu mae laer taq. Nar teu gardeuq dawqtsuif puirtaq gar hawngae laer taq. Naef saqdaq nar heulof-aer naeq-a. Teu-aq naef saqdaq nuinoeq nga de. Naef saqdaq teugar deuq Lucifer laer-a laq. Lucifer teugar teu nar aqyawf Miqyaer-anr tiqdiq diqler mawf mirnae Miqyaer naeq-aer deuvcae cae nga. Miqyaer lof-aer pyeuf-eu laer aqyawf heulof noeq nga. Aqyawf Miqyaer lof nya ma laer, Miqyaer taeka nae aqyawf dafler ma laer noeq nga. Nar bi taeka lef ngae tiqjawr, aqdaq-awr nae Erbav-awr khawfni nuinoeq teudawr naeq nga. Aqjeq ghae aertaq nga, arsiq teudzaq nar nawr Miqyaer lof pyeuf nya mae de, Miqyaer lof-aer yawtsaq yawdawr siqnya lar, yawmuiq yawdoer birpav tserpav lar nya mae laer, nawr Miqyaer lof siqnya mae laer aerlof aernaeq-a. Nar-eu ngae tiqjawr, aqdui ha tsawrhaqzaq aqdaq-awr nae Erbav beu, aqdui ha tsawrhaqzaq teu-aq Miqyaer nae baenaeq laf laer aqyawf maqnoeq ni, ngeur nya de ngar Miqyaer lof pyeuf nya laer khoer noeq-a. Yawdui baw laer maqsiq nya-euq mirnae, Miqyaer uqduq maqtanq ni pyeuf nga. Nya-eu bym nya ma laer arma taf pyeuflar ma aernar beu shir maqbaw ni mqmaq maqbyav zarzir yawqhar yawqha daef nya ma laer, naef-eu saqdaq nuinoeq nga aqyuif nyir teugar teu. Nar teumirnae, aqdui ha yawdui baw laer yasiq nya nga. Yawdui baw laer maqsiq nya nar, nawr tiqghaq-ir uqduq maqtanq, tiqghaq-ir maqtanq shar nga. Nawr yawjeq majeq nawr, kirtav teugar teu muiqnya-aer ni, nawr jov janr-eu. Ngar kirtav muiqnya-aer ni-aq, ngaq-euq lmrpir maqngeur nar, saqlaq deuq nae bimaeq ma. Nar, aqjeq mirnae bimaeq nawr? Ngar maqjanr nya beu, ngar maqmuiq nya beu. Ngeur mae, yawdui baw-eu maqngeur nya laq laer yawqha taef jov janr-eu nga laq. Nar yawjeq majeq nawr, aqngae ngar aqcawq-anr maqdzaw geuf ni ngar yawqha yawqha janrnya ma, yawqha yawqha beuv nya ma, danrmq teu beuv nya ma laer ngae beuv nya mae nawr. Maqbeuv nya lar. Beuv nya, beuv nya paq aerkhawf aryamq myanr yuf paq lawr. Nae teugar teu-aq, aer-aq aqcawq-anr bae ya dzawgeuf-ir mae jeq aerkhawf. Nar aerlef nar yawqha yawqha laer-aq maqbeuv nya nya. Ngeur mae, YouTube maqngeur nar, pardmq maqngeur nar, janrdov laf gar lawr. Yawqha yawqha noeqdov noeqdov-aq maqpar janrnya-euq mae. Aqjox khawf ni aqcawq nae maeqtaq gar maqngeur nar aqcawq nae bimaeq-eu mae. Khoer maqjav-euq nar, tiqjov ghae nae maqjanr nya. Nar teumirnae, nawr janrnya ma laer, yawqha yawqha janrnya ma laer aqcawq nae maeqtaq gar maqngeur nar, nawr yawqha yawnoeq dov nae kawqsiq kawqciv laer aqjox siqnya. Maqsiq nya. Nawq-eu tiqzir zir leu janr laer saefle-awq ni, maqjanr dov-aq nya nawr. Aqjeq mirnae aernar, nawr aqcawq nae yabi maeq mirnae, aqcawq nae janrdov taq-eu jeq mirnae, teulof durni aqdui ha khawfni, aqdui ha tsawrhaqzaq taq Miqyaer maqngeur, Miqyaer maqpyeuf nya, Miqyaer pyeuf mawf saef-awq maqpyeuf nya laer teumirnae aertaq, nawr pyeuf mawf nya laer arnavni pyeuf nya janrnya khawfni, shir ngae tiqjawr-aq, jav saqsaq-aer ngae yashir mae, maqpyeuf nya de. Aqdui ha tsawrhaqzaq le, Miqyaer nae baetaq-euq tsawrhaq le. Nar teumirnae aqdui ha yawdui baw-awr yasiq nya. Teumirnae Miqyaer yaghoe-a, bae-euq ghaq-anr yaghoe-a, teumirnae Miqyaer uqduq yataq-a, Miqyaer ya jaceuq-a. Nar teumirnae, hawjeq paershir uqduq tanqluf la maqngeur nar, paershir-eu deuq lawr, yawqhar yawqha daqsar lur laer aer nga. De, paqler nirpa laer aer nga lawr, aqyawfmaf lawr, puirpyaeq nya lar yawqhar yawqha laer Miqyaer pyeufler laer aermawf nga. Heulof maqngeur aqdui ha lawr, maqjanr ler nya jaqmyawf-a teugar teu-aq lawr. Nar teumirnae, aqdui ha laer hawngae tiqjawr, dawq tiqdawq saqlor nae aertaq-eu dawq tiqdawq par aer ma. Haeq laer nga jeq, Kalizaq maqngeur-awr nae Kalizaq deuq-anr hawngae, Kalizaq-euq Miqyaer hawr nae Kalizaq-euq Miqyaer maqngeur-eu deuq haeq laer mawr nga. Kalizaq maqngeur-eu deuq-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer pyeufler laejae nga. Tsawrhaqzaq Miqyaer pyeufler laejae-eu. Kalizaq nar, aqdui ha Miqyaer tsawrhaqzaq pyeufle nga. Aqdui ha-euq Miqyaer nar, nuinanq nuiyu taq-awr nae Miqyaer mqbae mirbae bae-euq Miqyaer khoer nuinanq nuiyu taq-awr nae shiqshaq pir nae tsawrhaqzaq nae cawqcawq le nga. Nar Miqyaer maqjan tsawrhaq nar, tsawrhaqzaq teu nuima huiqlar taq-awr nae ngar bymr-ir ngar nya-ir ngar myav Miqyaer pyeufler laejae nga. Heulof mawr nga aqyuif dawrnaq-aer jav nga de. Khoer-aq, aqsawr-aq saevdzeuf nga. Naef saqdaq-eu saevdzeuf, naef saqdaq khoer Miqyaer pyeufler laer Miqyaer taeka nae Miqyaer pyeufler laer janr-euq nga laf. Teu nga. Garpyaer caevli mawrlar nga aqyuif nyir de. Nar teumirnae, haeq gardeur hawngae tiqjawr tsawrhaqzaq taq de, aqdui yawdui baw-a laer yasiq nya nga. Maqsiq nya khoerkeuv-aq nawr Miqyaer uqduq maqtanq nya-a siq. Miqyaer nae baetaq laer aqdui ha maqsiq nya nar aqyuif nyir. Nar teumirnae heulof-aer, aqyuif nyir heulof-aer, hawjeq ghaq bi yurgeuf mawf mya. Nar smr jeq tiqjeq, Miqyaer uqduq aqjox yatanq la laer nar, Miqyaer-anr anaeq-awr lawrnaeq-eu. Tiqyaer nawr aqjox janr-aer laer Miqyaer-anr anaeq-awr nae lawrnaeq gardeur aertaq nar, Miqyaer-anr anaeq-awr lawrnaeq-eu, aqjox-aer ghae gar aer-eu la? Daefzir yadamq naeq-eu mae. Aqduimaf-euq daefzir dawqtawvluf ghaq nuinoeq dawqtawvluf. Nar teumirnae ardanq bae-euq jeq-aq nawr nawq-euq daefzir damq naeq ni-aq, ardanq bae-eu jeq-aq nawr aqgeu jeq jav nga laer aernar, nawr Miqyaer dawq narhaq nga. Miqyaer dawq narhaq-ar nae nawr daefzir lawrnaeq-ar nga-awr. Nar Miqyaer dawq maqnarhaq nar daefzir aqjox lawrnaeq lar. Maqnarhaq nar, maqgaq ler nar, yawqgawr yawq-ir ghae nga-eu maqpar lawrnaeq-ar. Geur mae. Nar-euq mirnae heugar aer ma, Miqyaer-anr anaeq-awr lawrnaeq-eu aqjox-aer gar aer nga laer aernar, aqdui-aq Miqyaer-euq dawq ya narhaq mae. Miqyaer-euq dawq narhaq nar, Jarlif maqgeur minav nae gar deur taq nga. Tiqjeq maqshar noeq-aer sharsuq ni daef-eu gar aer-eu maqngeur-a. Aqdui ha Miqyaer-anr daefzir lawrnaeq-eu Miqyaer-euq dawq narhaq-eu laer aer gar-a. Tiqjeq maqshar noeq ni sharsuq ni daef gar aermawf-eu maqngeur nga aqyuif nyir-awr. Nar, yawjeq majeq laer tiqdeuq maeqmaeq jawr mae lawr aqyuif nyir-awr. Kakhof-eu jeq-aq, tiqpov za nar zadzeur-euq mae. Kakhof-eu jeq-aq, mr shar-eu gar nae maqtaf ler-a. Kakhof-eu jeq-aq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu, yawf ngaer bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr mae. Nar teumirnae tiqjeq maqmr maqshar-awq geuf nya mae. Tiqpov za nar zadzeur mae, tiqjeq maqmr maqshar-eu ghaq mae, tiqjeq mr maqloq-a laer aerluf ja. Nar teumirnae, heulof gar aermawf maqngeur-a. Heulof gar aermawf-aq ngeur mae. Nawr kakhof-eu jeq zanya ni-aq, nawr tiqjeq mr maqloq-a. Sanqpaq Yeqsur nae mrluiv jir mae. Aerlawr khawf, nawr Sanqpaq Yeqsur nae kakhof dzeur-euq nar, aqjox pyeuflar nga laer nar, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer laer taq, tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr-ar nar, aqyawf tsawrsiq pyeuflar-euq mae laer taq. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae laer taq. Yawoer jeq dawqtawvluf bif-eu jawr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer. Teumirnae aqdui ha yawoer lof maqya daef. Yawshuif shuif laer Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav, Sanqpaq Yeqsur-eu nuinoeq, Sanqpaq Yeqsur-eu nuidur nuilof ya anr lar. Teughaq teu aernaeq nar, teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq dawq ya narhaq nga. Nymr gar ngaq tiq yaer nae yaerbof ardeuv tiqdeuv yabi gui ngar taef. Lurkaf deuvma 5 deuvzaq 5 lafkhoer jawr taq nga tiq yaer-awq. Lurkaf deuvma 5 deuvzaq 5-awr. Khoerngae, Sirmoq aqyawf-anr aerkhof naeq-eu, Sanqpaq-or, ngamaf uqcif mirlan ni dzae-euq khawf, tiqmawr-iq maqdzae mir-a. Aerkhawf, ngar nawq-euq dawq narhaq-awr ya dzae ma. Ya dzae ma. Teugar teu nar, aqjox aertaq nga laer nar, haiq laer nga aqyuif nyir. Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav-anr kamq shir nae ghofdaef lar-awr nae, ghofdaef lar-awr nae jawr ngae tiqjawr, 40 nan lafkhoer de, 40 nan lafkhoer, Beqtuvluv, Yorhaq, Aqdaeqlaeq, Yaqkov laer aqyawfmaf-anr ngaqshaq nyaef-aer nga. Ngaqshaq nyaef-aer ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf jawrgar ir nae, ngar iqbax sharpiq ma teugar teu-aq khoerngae maqngeur nga. Hawrjeq aqyawfmaf-anr kur baebae ngae, kur baebae ngae pov nga. Kur baebae ngae pov. Haeq laer naeq nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf zaqlanr kur baebae ngae pov hawrjeq ya, hawrjeq Sirmoq hawr nae Aqdaeqlaeq yawf ngaqshaq nyaef luf gar mawr ngae tiqjawr haeq laer naeq nga. Ya tiqpov dzae anr sher laer garmanr naf hawrjeq ircuf yawnaf gar gardeuv laer naeq nga. Laer naeq ngae aqyawf nyaf heulof-aer Sanqpaq Yeqsur-anr laer aerkhof naeq nga. Sanqpaq-or laer, nganyaf uqcif mirlanr ni dzaelaf-eu tiqmawr maqdzae mir-a laer. Aerlawr khawf, nawr aer mirnae nganyaf tiqpov par dzae haw ma laer naeq nga. Ngar aer ngae tiqjawr, haeq laer noeq nya. Aqyawf nyaf uqcif mirlanr ni pov doe laf nga teu nar, aqyawf nyaf nar ngaqshaq pov-eu tsawrhaq nga siq. Iqmalavshav khoer-aq jov ghae-eu, lawrgawv khoer-aq jov ghae siqnya jir nga. Nar Sanqpaq Yeqsur aqjeq jawr-iq maqnyaef-eu tsawrhaq mirnae, aqduimaf aerlef nar, tov-aer tiqjawr maqnyaef haw tsawrhaq ngaeqlar nar laer aqjox-aer noeq nmr lawr. Aerlawr khawf, hawrjeq ghaqkhaer Beqtuvluv hawr nae aqyawf-euq aqnyir Aqdaeqlaeq teu nyiq-ar dzawgeuf par ghae-a. Dawq narhaq geuf tmq nga. Uqcif mirlanr dzaelaf-euq gar maqsawr ni, aerlawr khawf nawr aer mirnae ngar dzae ma laer aernae dzae haw nga. Dzae haw ngae tiqjawr ngaqshaq ghawqmyani za laer taq. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer-anr, Miqyaer-anr de, aqdui ha Miqyaer-anr anaeq-awr lawrnaeq-eu aer teu aqjox yajanr la aernar, Miqyaer aerdawq yagaq nga. Miqyaer aerdawq ya narhaq nga. Miqyaer aerdawq narhaq nar, Miqyaer uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer-anr aqjox-aer taedawq paw nar, นมัสการ laer nga. นมัสการ laer aernar, maqkuir laf zaqkhav geuf laer nar, Miqyaer-anr Miqyaer-anr jaceuq-eu maqngeur nar, Miqyaer-anr dawq narhaq nae Miqyaer-euq gar mr laer aermawf nga. Nar yawjeq mqjeq aqdui ha aqgeu ghaq-anr yawzeu baw-awr nae aqgeu ghaq-anr gaq nar beu heughaq-euq aerdawq gaq-aer mya-awr, hawjeq tsuif-awq nar yawjeq mqjeq nawr nawqma aerdawq gaq, maqngeur nawqma gaq nar nawr nawqma aerdawq gaq ler ma. Ngaqma aerdawq maqgaq-aer nar yawf maqgaq, tov-aer geufmawf ma. Ngeur mae, aqdirmaf aqsur-anr bae gaq nar heughaq aerdawq yagaq ler mae. Nar teumirnae nawr aerdawq maqgaq ler, nawqma aerdawq maqgaq ler khoer-aq, aqdir aqma nar nawq-eu nuima lafkhoer-aq maqgaq ler khawf maqngeur. Aerlawr khawf nawr nawq-eu gaq-eu khoer-aq shir jeq pyeuf-a maqmr maqshar-eu mirnae. Nar heugar deuq aermawf nga, heugar deuq aermawf Miqyaer-anr anaeq-awr lawrnaeq-eu aqjox-aer gar aermawf-a laer nar, tiqjeq maqshar noeq ni sharsuq-eu daef gar aermawf maqngeur-a laer. Shaqdaef shaqnar yamr nga. Yaqkov sanqbof aertaq lof-aer, mawrdo teu saflar maqanr nar yawshir mae laer aer-a. Khoerlof durni nawq-eu jan-eu jeq khawfni maqmr maqshar nar khawfni yawshir mae laer taq lof-aer. Haeq teu ngar aqyuif nyir-awr, aqdui ha Miqyaer-anr uqduq tanq ma laer yabi siqlar gharduq Miqyaer-anr anaeq-awr nae ya lawrnaeq-eu teugar teu-aq, Miqyaer-euq aerdawq yagaq ler nga. Miqyaer aerdawq ya narhaq nga aqyuif nyir-awr. Nar-eu mirnae aqyuif nyir heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya. Haeq ngaq-euq tsuif yaer khawfni aqyawf Miqyaer-euq aerdawq gaq ler mirnae gar yaerdawq khawf nymr gar mrlar nga aqyawf lawr. Smr khof oeq khof ler-anr nga. Haeq teu Miqyaer uqduq tanq jeq jeq pyeuf nga. Ngar Miqyaer-anr uqduq tanq ma, Miqyaer jan ma aer-awq ni, Miqyaer nawq-anr gar gar mrlar khaer-awq ni maqlar nar jov-aer nya teu. Maqgeuf nya-awr nar maqgaq-eu jeq pyeuf nga. De, nar-eu mirnae heulof-aer, aqyuif aqnyir heulof-aer ghaq bifnaeq mawf nya. Miqyaer uqduq tanq ma laer aernar, Miqyaer-euq aerdawq yagaq ler nga laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf nya. Oeq jeq tiqjeq ir-anr ma. Miqyaer uqduq tanq teu aqjox-aer gar aermawf nga. Aqjox yatanq la laer aer gar nar, Miqyaer-anr daefzir lawrnaeq-eu mirnae za-euq guiqlanq, guiqlanq teugar teu ya hawmawr nya nga. Yawjeq majeq, aqdui ha guiqlanq-anr maqnoeq mawr nya nar, Miqyaer-anr maqngeur nga siq. Guiqlanq-anr maqnoeq mawr nya nar, aqdui ha laqkhaq maqcaer nya. Laqkhaq maqcaer nya nar, aqdui ha Miqyaer maqjaceuq nya laer nga. Aerlef nar haeq dawrnaq-aer tanqpov jeq par aerkhof lef nar, Miqyaer maqjaceuq nya-euq teugar teu-aq, nawr laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq maqjav-euq mirnae, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq maqjav-euq teugar teu aqjeq mir maqjav-eu nga laer nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqhawmawr nya mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq tser jeq bifnaeq-a gar maqhawmawr nyani yawdoer tiqjeq-anr hawtsov taq-euq mirnae, maqngeur nya laf. Nawr jur noeq nya teugar teu. Oejeq Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnoeq mawr nya nar, aqgeu jeq pyeuflar, aqgeu jeq keuvle teurle-eu khawf, yawmuiq jeq nga laer maqpar haw nga lawr. Nar, yawdoer jeq-anr bae lawr, Miqyaer ngaq-anr maqgaq nga, Miqyaer ngaq-anr maqhawsav naeqlaf nga laer heulof haw nga laf. Guiqlanq maqhawmawr nya nar lawr, guiqlanq maqgui haw nya nar. Teumirnae Miqyaer nae aqdui ha-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq-anr maqhawmawr nya nar, aqdui ha laqkhaq maqcaer nya. Laqkhaq maqcaer nya nar Miqyaer maqjaceuq nya pyeuf-a. Yawjeq mqjeq haeq ngar laer naeq ma. Nawr nawqma-anr gaq mya laf? Nawr nawqma-anr jaceuq ma laf? Nar teumirnae nawqma nawq-anr ghawqshaq teunav ni gaqnaeq laf-eu nawr laqkhaq caer mya laf? Laqkhaq caer mirnae jaceuq nya nga-awr. Nawq-anr teunav ni haeq nymr armyav khof byanlar laer nawr. Teumyav khof byanlar ngae keuvni nawq-anr ghawqshaq gaq nae yawqnan nan aqli-eu laer aqjeq janrluf le laer laqkhaq caer mya laf? Nar nawr ngaqma yawmuiq ma, yawmuiq mae laer nuima lafkhoer-anr jaceuq luf ngeur nya laf? Heulof durni heulof dur mae Miqyaer-awq ni le. Miqyaer heulof mae. Ngar ngaqma-anr noeqmuiq nya. Ngar ngaqma-anr, ngaqma guiqlanq yawnoeq mawr nya nga. Ngar yawnyir-anr ngae nae ngaq-anr zawr gaqnaeq laf ngaqma. Ngar zawr doe-euq tsawrhaq-ir. Sanqbof dzaw-aer-awq ni maqdzaw nanrni laer caev khof-aer nar ngaqma ngar darkawq darcir yur nae diqlar laer mae. Ur ngae tiqjawr-aq maqsiq nya mirnae, ur ngaqma ta arnavnav-aer nuima doe lawr ngaq laer heulof noeq ba. Heulof noeq ngae tiqjawr ngaqma-anr maqjaceuq-eu nya ngaq-anr laqkhaq maqcaer nya. Iqnymr ngaqma nae ngaq-anr bawdaef naeqlaf-awr nae ngaq-anr heulof-aer yawdoer jeq mr ngae, ngaq-anr diqdiq-aer, ngaq-anr maqbi mr-ir ni ngaq-anr hawsav naeqlaf-awr nae, iqnan keuvni haeq heulof bidaef laf-awr nae Miqyaer-euq gar mrnya mrnya tov yajawr nya teu-aq, ngaqma-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya laer nga. Noeqmuiq-eu laer mya. Noeqmuiq ngae tiqjawr ngaqma nae ngaq-anr nuigaq bifnaeq-awr ngaqma ngaq-anr hawsav naeqlaf gar noeqmawr nga lar laqkhaq caer nya nga. Teumirnae ngar ngaqma jaceuq ma de. Ngaqma ngaq-anr arnavni muiqnaeq laf maqsiq ngar jaceuq ma. Haeq heulof nga. Heulof durni Miqyaer-anr khawfni heulof nga aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae Miqyaer-anr daefzir lawrnaeq-eu mirnae za-euq guiqlanq. Nar teumirnae guiqlanq teu hmq-anr aqdui ha yanoeq mawr nya nga. Maqngeur nar aqdui ha Miqyaer uqduq maqtanq nya nga. Aqdui ha Miqyaer-anr maqjaceuq nya nga aqyuif aqnyir-awr. Yaerbof tiqjeq, yaerbof maqgeur mirnae nae gar dui tiq gui ma. Miqyaer-anr daefzir lawrnaeq-eu baqdanae za-euq guiqlanq nar aqgeu jeq nga aernar, guiqlanq zawr myaq-eu mae laer taq nga, zawr huiq mae laer, nuisar za-eu mae laer lawr nar, gar aernar yabuq-ir mae laer taq nga. Nar Jarlif tiqdeuv bar gui ma. Lormav deuvma 6 deuvzaq 17-anr nae 18 lafkhoer heulof-aer taq nga. 17 deuvzaq, deuvzaq 17. Dzeurlaf ngae nawmaf iqbax-euq zaqkhav geuf-eu mae laer taq nga. Dzeurlaf ngae nawmaf iqbax-euq zaqkhav geuf-eu mae laer. Aerkhawf, nymq-mr-aq, nawmaf-anr maeqnaeq laf-eu dawq nae, nawmaf-anr maeqnaeq laf-eu dawqmaeq dawqtsov-anr nuima-anr, yawshuif gui pov ma, aqyuif aqnyir gar deuq-anr cuiv maqmawr maqar mir nga. Yawshuif gui pov ma de, iqbax shaer pyeuf ma. Heulof-aer taq nga. Deuvzaq 17 de. Dzeurlaf ngae nawmaf iqbax-euq zaqkhav geuf-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, nawmaf-anr maeqnaeq, nawmaf-anr dawqmaeq maeqnaeq laf-eu maqngeur nar, dawqmaeq dawqtsov tsov-eu naeqlaf-eu gar, nuima-anr nae narhaq geuf-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer taq nga. Dzeurlaf ngae aqdui ha iqbax-euq zaqkhav geufluf-awr nae nar, aqnymr aqdui ha Miqyaer nae maeqnaeq laf-eu dawq-anr narhaq geuf-awr nae, Miqyaer nae narhaq geuf laer teugar naqbawr nae narhaq geuf gar mawf nga, nuima-anr nae narhaq geuf, aqdir aqma-aer mrcawq gar mawf nga. Nar teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer taq nga. Jaceuq ma laer ngae tiqjawr teu-aq Miqyaer-euq guiqlanq, guiqlanq aqdui ha bifnaeq laf-eu nar, deuvzaq 18-aer taq nga. Nawmaf iqbax-anr nae yabuq-ir-awr, tsaq-awr dawr-eu jeq-eu zaqkhav pyeuflar-euq mae laer taq. Iqnan aqdui ha iqbax nae yabuq-ir-euq teugar teu, iqbax nae yabuq-ir-eu teugar teu sharnoeq hawngae, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-eu guiqlanq yawdzanr. Hawjeq cawq hawjeq, aqdui ha iqbax nae buq-ir-euq tar huiqdzaeq dzaeq-eu nmr jav mae laf nawr. Maqjav-a. Pawr-aq iqbax, iqbax aernar iqbax nae buq-ir nya nar, iqbax maqbuq. Iqbax nae buq-ir-euq tar huiqdzaeq dzaeq nar maqpar jav nga-awr cawq. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqdui ha iqbax nae maqbuq-ir nar, mirtsaq khoertav shaqzanq nargawr yadaq taef maqlof. Shirdzeur nar khawfni shiqbuir lawrma par yaganr anr-ir laer. Nar teumirnae aqdui ha-anr iqbax-anr nae kakhof naeqlaf-eu teugar teu yabuq-ir-eu tar huiqdzaeq-eu nar, teumyav taef maqngeur. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nuisar of-eu jeq za nga. Laqkhaq caer-eu jeq za nga aqyuif aqnyir. Nar teumirnae teu-aq teujeq zalar nae teujeq bifnaeq laf-eu gar mawrnya-euq nar, Miqyaer-anr uqduq tanq nga. Miqyaer nae bifnaeq-a. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq uqduq yatanq-anr aqjeq yajanr la nar, aqdui ha daefzir teugar teu yalawr naeq ya anaeq nga. Yalawr naeq ya anaeq ngae tiqjawr, Miqyaer nae aqdui ha guiqlanq bifnaeq-a ngae tiqjawr, aqgeu geujeq bifnaeq-a nga aernar, nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq nar, yabuq-ir-eu jeq bifnaeq-a ngae tiqjawr, aqdui ha Miqyaer-anr jaceuq nya-awr Miqyaer uqduq tanq nya nga aqyuif aqnyir. Armir arsaq saq jeq-aer ir-anr ma aqyuif aqnyir. Arsaq saq jeq nar geujeq nga laer nar, Miqyaer uqduq aqjox yatanq la laer aernar, yawdaef daef-eu arpoeq baw dzaeqdzaeq-eu tiqjeq mae. Aqdui ha yawdaef daef-eu, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu, Miqyaer-anr yasiq nya-awr nae Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tar huiqdzaeq nmr par jav mae. Miqyaer aer nga laer-aq, Yahweh Miqyaer maqngeur nar-awq ni haeq laer, haeq laer-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nya-eu tar poeqdzaeq dzaeq maqpar jav mae. Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer mae. Smrtiv Miqyaer nae keuq mae. Smrtiv Miqyaer tav tiq ghaq taef mae. Nar teumirnae, aqdui ha yawdaef daef-eu teu-aq, arpoeq poeq hawjeq arpoeq baw dzaeq dzaeq teugar teu-aq, Miqyaer-anr yasiq nya-eu tar poeqdzaeq maqpar jav. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tar poeqdzaeq maqpar jav. Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanq-eu tar maqpar jav mae. Maqpar jav mae. Gardeuv mirtsaq khoertav nae poeqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr bisiq nya mawf mya. Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq bi tanq mawf mya. Ba hawjeq haqlo gur-anr laf laer, arbawr laf laer, maqngeur nar, haqlo nae taev taq-eu gar maqbi tanq mawf nya. Khoer-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a khoer-aq, tsawrhaq nae janrdov laf taef-a khoer-aq, nawq-anr guiqlanq bif maqngeur khoer-aq, nawq-anr par shar dzaq lar siq. Nawr tiqpov lawr ngae aqyaf aqzaf ya nyaef-iq laf, ya civ ya nyaef-iq laf, aqyaf uqduq ya yur-iq laf, ya yur-iq-a, yawqngaef-ir nae maqlawr nya. Aqdui ha Miqyaer-aq, tiqjeq maqbif khawfni, aqdui ha haeq gar aqdui ha daefluf-eu daefzir teugar teu nae, haqmae teu nae, car-awr jaceuq teugar teu, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu, Miqyaer uqduq tanq-anr arsiq siq baebae le-eu jeq-a laer taq, yawf laer pyurshuir maqbif ni lawrnaeq nya nga. Teugar teu aermawf nga aqyuif aqnyir. Gardeuv tiqpov geur ngae, Yawqghaq navluf daefzir tiqjeq aqpaq-anr lawrnaeq-awr, khoerjeq-euq gharduq daefluf-eu mae. Nawq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq-eu-aq, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer taq. Tsawrhaqzaq haiq laer aermawf nga. Miqyaer-anr maqlawrnaeq nar tiqjeq-anr lawrnaeq luf mae laer. Tsuif yaer nawr aer mae lawr, nawr dzeurlaf ngae pyurshuir taer pov pov can laer aer mae lawr. Nawr aqgeu geur jeq meuq-eu ir laer. Taiwan ir, Gawqliq ir, Irlan ir, teu myav taef mae laf. Nar myav khof-a teu dawqtawvluf. 8 khof, 9 khof, 10 khof byanni. Gawqliq ir, Taiwan ir, Irlan ir laer, pyurshuir taer pov pov can ma laer nya yawf. Nar pov pov can-anr nae lawr, pyurshuir pov pov can-anr nae, pyurshuir teugar teu-aq, pyurshuir tav muiqdzaeq nmr maqpar jav nga laer noeq jeq nga. Maqngeur-aq tsuif yaer-eu. Nar pyurshuir tav dawqtawvluf zeur nya jeq nga laer heulof-aer nar aqyawf irkanr ghoflar nae jawrlar nae, lorkeu coeq laer, lorkeu coeq ghae tiqjawr aqyawf nae gar hawjeq lawr, aqcawq meuq-eu ir nae ghaqmanr manr dzaq ir-eu pyur khoerkeuv dawqtawvluf jir-a laer maqnga. Oekawr deuq nae Miqyaer gar mrlar nga aqyawf. Aqyawf saqlor-aer jeq nae guiqlanq dawqmaeq taq-eu YouTube paw hawler nae sanqdur-euq garkawv haw-awr nae daefzir lawrnaeq lar aer maqnga. Teugar teu nga, Miqyaer aqyawf-euq ghaqzaq ghaqkhaer ghoe-awr nae tsawrhaqzaq-anr kurcawq luf-a. Kurcawq luf ngae tiqjawr teumirnae heulof-aer le nya. Aqdui ha daefzir teu tiqjeq uqduq maqtanq nar tiqjeq tanqluf mae. Ngar naeq nya. Haeq laer jawr-eu deuq keuv jawr-a. Mirtsaq khoertav yawdaef daef tiqjeq zanr maqtawq ni tiqdeuq jawr-a. Khoerkhawf ni yawqha mawrdo uqduq tanqluf mae. Khoerkhawf ni yawqha mawrdo uqduq tanqluf mae. Ngar aqcawq lof maqdur. Ngar ngaq mawrdo ngar, ngar ha noeq ha lov-a jeq ngar mr ma laer aer teu. Yawqhar yawqha uqduq tanqluf jeq pyeuf-a khoer. Yawqhar yawqha hawjeq tanqpaw aqma mawrkawr pyeuf-ir taq nar. Nar teumirnae pyurshuir myawqganq pov gar laejae luf-eu deuq khawf ni Miqyaer aryaq bif maqjav tsawrhaq khawf ni pyurshuir uqduq tanqluf-a. Pyurshuir uqduq tanqluf-a nar teumirnae gardeuv yaerbof tiqtsanr geur-a ma. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 9-aer nae deuvzaq 10 laer khoerlof taq nga. Khoermirnae heu-aq aqdui-euq aqpyar ma. Aqdui mawrdo heu-euq lafkhoer jawrluf ngae maqaer, maqjawr ngae maqkaq, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shirni daef ma laer aertaq nga. Heulof-aer gardeuv Jarlif teudeuv-a nuikhanr shirlar paq ghae laer aqjox aertaq nga nar. Khoermirnae aqdui heulof-aer arpyar jav-eu ma laer nga. Heugar jawr ngae lawr, aqdui ha daefluf-eu mawrdo teu hmq-anr jawr ngae maqaer, zirjir ngae maqaer lawr, zirjir ngae maqaer lawr, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shirni daef ma laer noeqtmq taq-eu ma, noeqtsaev taq-eu ma laer aertaq nga. Gardeuv arlo teu nmr tmq jawv ni mya. Ngar awq ni heulof noeqtaq ma tsuif-ir-awr nawr nawr lawr. Teumirnae khoer maqnoeq nmr gar maqpar jawr nga-awr. Aerni-a aerni-a, heugar maqjawr khawf ni lafnyir paw ir-awq ni Miqyaer gar mr nya mae. Nar teumirnae aqgeu deuq cawv ir khawf ni Miqyaer gar mr nae aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-ir-euq khoer nar, aqcawq aqdui-anr hawlaf ngae guiqlanq pyeuf-awr, aqcawq hawngae aqdui-anr dzawgeuf-eu jeq jav-awr nae Miqyaer jaceuq lar-eu nar, nawr Miqyaer-euq kuirlaf laqkhaq geuf. Nar teumirnae aqdui ha gardeuv taef ya jawrlar laer maeq nya. Maeqhu paw Miqyaer aqdui-anr khaer nae pav paw guiqlanq pyeuf-ir sher laer khaer ngae tiqjawr ya ir mae. Nar teumirnae Miqyaer gar mr nar, hae, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awr nae Miqyaer uqduq tanqluf-eu nar teugar teu-aq, poeqdzaeq dzaeq tiqjeq pyeuf nga. Ngar haeq laer aernaeq mawfnya gardeuv deuvzaq tser maqgeur nga. Yawjeq maqjeq haeq laer aer, saqlaq tiq ghaq haeq laer aertaq, tsuif yaer ngar nawq-anr naeq-a de. Saqlaq tiq ghaq hawjeq nga, mirtsaq naqliq maqngeur nar mirtsaq naqliq laer aer nga. Mirtsaq naqliq khoer aqyawf ba hawjeq กรุงเทพ paw รถไฟ dziq nga. รถไฟ dziq ngae tiqjawr, aqma tiq ma maeqtsoeq teugar teu, yawkhav dm muiq taq laer-a. Nar artiv gor-eu, artiv gor-eu tiq ghaq lof-aer dm taq laer-a. Khoerngae tiqjawr, gar aqyawf naeq-aer jawrluf-eu jawqlawr jawrlawr jawr-eu tsawrhaq-anr hawngae tiqjawr, aqyawf khanqsaer jav dzaeq jeq. Khanqsaer jav dzaeq ngae tiqjawr aqyawf heulof-aer, aqma teu ma nmr gar yawhuiq jeq mrluf jeq nga laer heulof dur ngaq nar teumirnae saqlaq-aer ghaq narhaq ler laer laer-a. Aqma teu khoerma laer narhaq-aer jeq, aqyuif-eu nawr aqjeq gar mrluf le laer nar, arlor nuikhanr tiqshir laer khanqsaer javlar paq-aer dov-aq mae jeq. Ngar-aq sanqpaq-eu garnyir kuv jov-eu tsawrhaq ma laer-a jeq. Sanqpaq-eu garnyir kuv jov-eu tsawrhaq ma laer jeq. Aqyuif nyir-eu, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu, Sanqpaq Sanqma-euq garnyir kuv jov-eu tsawrhaq deuq aqyawf ha khanqsaer teunavni jav ma laer noeqluf nga. Teunavni yawqha mawrdo yawqha ciqpoeq luf nga. Aqdui-euq gardeuq iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu, mqbae mirbae bae-euq dawqtawvluf mrlanr luf-eu Miqyaer-euq zaq le. Kuirlaf zaqkhav maqngeur siq zaq le. Khanqsaer arnavni jav dzae maqsiq. Heulof-aer ghaq bi yurgeuf mawf nya. Iqnan ngar Miqyaer-euq zaq le. Iqnan ngar Miqyaer-euq zaq le. Ngar Aqda Miqyaer-euq gar mrluf le. Ngaq Da-euq gar mrluf le. Ngaq Da-euq zaq-anr maqngeur nar ngaq maernmr deuq-anr kurkhof-eu laer kurkhof luf le. Aqyawfmaf maqngeur-eu garma-anr maqbi ir laer ngar kurkhof luf le. Teumirnae nawr khanqsaer jav dzaeq mae de. Sanqpaq-eu mirtsaq khoertav jawr-euq sanqpaq-euq garnyir kuv jov-eu tsawrhaq deuq teunavni khanqsaer jav mae. Nawr dzaeq Miqyaer-euq zaq. Miqyaer-euq zaq. Sanqpaq Yeqsur nawq arnavni gaq nga. Miqyaer pyeuf-eu deuq tsawrhaqzaq pyeufle-awr nae, tsawrhaqzaq daefle-awr nae nawq gharduq lafyaq khoertav bi taftaeq-eu. Or, poeq duidui jeq pyeuf-a. Nar teumirnae nuinyir maqya nyir nga lawr. Dzeurlaf ngae beu maqsiq nya mirnae nyir-eu beu maqpar-aer nya nga. Aer deuvzaq tser gui ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq mawrdo-eu lafkhoer daef ngae, khar daef yaf-eu lof-aer muiq nar, muiq-awr doer nar, doer-aer zani Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq-eu maeqshi yayawf ler-eu mae. Gar-eu byacaevni mawr nga. Aqjox-aer taf nga lar. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar-eu jeq muiq nar muiq-awr doer nar doer-aer Sanqpaq Yeqsur yarkhaq dar ngae nan aqyawf maeqshi yawqghaq navluf yayawf ler mae. Iqnan aqdui ha nae kharmr kharshar-eu dawqtawvluf deuq Sanqpaq Yeqsur maeqshi yadzawr gaq naeq-aer nga. Aerlef nar, ngaq nae noeq nar Sanqpaq Yeqsur-aq siqnya jir mae. Aqdui ha jeq mr-awr nae jeq shar laer. Aqdui ha-anr aqjox ghae aqjox aer nga laer bi aerdov mawf-eu khoer aer-eu jeq nga laer tov noeq nya cawq nga lawr. Nar jaqmyawf myawf-eu tiqdeuq jawrler paq-awr. Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya laer noeq naeq lawr. Maqsiq lawr teu beu-a aqdir nya noeq noeq-aer ma lawr. Tiqghaq deuq lawr. Nar teumirnae ngaq nae noeq nar, aqsur aqmaq kaq heu gar deuq yajawr nga tiqjawr-aq, ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur aer-awq mae. Khoermyav taf dzaeq nar, naef saqdaq nae lar maeq laer taf. Nar teumirnae gawrle nar ngeur nar ngeur ngae, maqngeur nar maqngeur ngae mae. Aernar, mirtsaq khoertav jawr ngae khawfni Miqyaer mawrluf-aq. Nar teumirnae heugar jawr ngae nae ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur laer ya ngaeq nga tsuif yaer-awr. Nar mirnae haeq heulof-aer kurcawq mawf nya. Miqyaer uqduq aqjox ya tanq la laer aernar, de ngar nawr naeq-a de. Miqyaer-euq uqduq aqjox ya tanq la laer aernar, yawdaef daef-eu teugar teu, daef-eu teu mawrdo teugar teu Miqyaer-anr lawrnaeq gar aermawf mae. Nar gar aernar, yawdaef daef-eu arpoeq baw dzaeqdzaeq-eu jeq mae laer taq nga. Miqyaer uqduq tanq-eu teughaq. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir heulof kurcawq ma. Aqyuif aqnyir haeq gar deuq ghaq bif-a jir nga aqyuif aqnyir. Jir-euq mirnae, iqnymr cif heugar deuq lar nae tiqkawv lof-aer narhaq geuflar-eu yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq tiqbyan tiqlof bifluf laer heulof-aer kurcawq ma. Aqyuif aqnyir haeq gar deuq ngaq tsuif yaer nae kavnmr guiqlanq bishar cawq ma. Maqngeur nar nmr tiqjeq ngaeq mawf jav la. Maqpar jav ma la. Maqpar jav nar haeq gar deuq guiqlanq bishar cawq ma. Haeq gar deuq lav-anr nae hawnaeq laf-eu yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf laer heulof-aer dawq ngaeqghae naeq ma de. Nar gar deuq haeq gar deuq boftaq gar hawlar ma gar hawjeq aqsawr sawr-aq guiqlanq bishar caw-eu jeq bof-anr lef taq nga laer. Nar gar deuq myaqmyaq ni hawjeq aqnaeq aqjox-aer-a, taesar maqgaq-ar nya, taesar ga byov nga laer bof-anr naeqlaf-eu gar deuq-anr yawqghaq navluf guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mya de. Nar Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf laer heulof-aer kurcawq ma. Nar heugar deuq-anr nae gar deuq-anr heugar deuq bof-anr naeqlef-eu deuq yawqghaq navluf khawfni, Miqyaer nawq-eu daefzir lafkhoer guiqlanq bifluf laer heulof khawfni dawq ngaeqghae naeq ma. Nar mirnae gar deuq-anr guiqlanq bishar caw-eu laer boftaq gar hawler ma. Maqbof-aer taq nga tiq-eu. Teugar deuq nar, aqyuif nyir-aer gar deuq tiqpov haw de. Teu nar, lar-awr smq bof-awr nae bof-anr taq-euq mirnae, yawkhar maqgui dov nya nar, yawkhar maqgui dov nya-eu tae maqngeur. Hawjeq สบายดีพี่น้องเรา พี่น้องเรา laer nga, พี่น้องไทย พี่น้องไทย laer boftaq nga, พระเจ้า อวยพร laer boftaq nga. Lar-eu sanqbof boftaq mirnae nga nar, nar gar-eu nar jeq boftaq nga. Gardeur boftaq nga, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer nga pyaqzaq, nga pyaqzaq jeq laer, arhuiq, arhuiq siqnya aqjeq laer, nar nya-eu mae laer, aerkhawf Miqyaer nae, Miqyaer nae aqlaer ghawq-ir mirnae, Miqyaer jawrpaw ghoflarni sharcaw, sharcaw laer taq nga, sharcaw naeqlaf laer. Nar teumirnae, hawrjeq nga, Miqyaer jawrpaw ghoflarni laer taq nga, Miqyaer jawrpaw ghoflarni laer lar. Iqbax sharpiq ma de gardeur tirnanq, taeqghanr ghawr maqdawr taq mir ghawr maqgui dov-eu jav ghaq-awr de gardeur nar guiqlaeq nar khawfni bar sharpiq ma. Nar teumirnae, nar teumirnae hawrjeq, nga pyaqzaq arhuiq laer boftaq-eu jeq nga. Hawrjeq lawr nar teumirnae, teu jur pyaq-awr ni aqsur nga teu, miqpaw, ghoeqzuir, ghoeqzuir, teughaq, teughaq nymr guiqlanq bi sharcaw ma de nawr pyaq hawrjeq, Miqyaer jawrpaw ghoflarni laer lawr, Miqyaer siqnya dzaeq-arni laer gardeur tiq ghaq boftaq nga de nar, yawdaef bidaef naeqlaf-eu khawf Miqyaer mae. Gar-eu nar, yawdaef bidaef naeqlaf-eu khawf Miqyaer mae laer taq nga de. Nar dzar tiq ghaq jawr nga laf laer tiqpov par haw-aer ma. Gardeur aqjeq boftaq nga. เงินซื้อได้ทุกอย่าง แต่เงินไม่สามารถซื้อพระเจ้าได้ค่ะ พระเจ้าสิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งค่ะ laer boftaq nga. Ngeur mae de, ngeur mae, ngeur mae, ngeur mae. Nar, Kali, teugar deur tiq-aer hawma de guiqlanq sharcaw boftaq nga laer aqyawf nyir haiq gar nymr-awq ni bof-anr lef-awq ni, nyir de guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq jav nar bof-anr lef-awq de. Aqnymr bof-anr lef nya mae de gar deur nymr hawluf ma. Aqyawf paeqzaq Miqyaer jawrpaw ghoflarni laer taq nya พระเจ้าอวยพรทั้งสองครับ laer guiqlanq mar de. Gar gar ghaq ni nae, aqcur, aqcur ceuq muiq laer, teughaq teughaq gardeur guiqlanq sharle sharle jawr khoerghaq nga. Eu de, eu de, eu de, guiqlanq mar de nar gardeur nae jur boftaq nga. Ngaq-euq zawqjir lafkhoer jir sharcaw naeqlaf saqlaq-or laer, aqjox boftaq nga nirtavya laer kur nga laf teu. Nirtavya maqya laer myaqmyaq tiqpav nar zawqjir-euq lafkhoer garkawv bi sharcaw-eu laer aer nya. Tsiq-eu nar teumirnae aqdui ha หัวข้อ tardov nae shar ma. Ardanqbae khawf nar gardeur aqyuif nyir deuq zawqjir garkawv, zawqjir garkawv sharcaw naeqlaf laer, daefzir garkawv hawrjeq maqngeur daefzir garkawv par daefzir garkawv par aer nya-eu, hawrjeq zawqjir garkawv, gardeur nyiq ghaq bof ler taq nga. Miqyaer-euq jawrpaw ghoflarni lawr yawpyaqzaq laer dawqtawvluf aqsur-aq maqkaq lawr nar, nyawqgar nae nar zawqjir ghoflar hawrjeq Miqyaer jawrpaw ghoflar nae taef maqngeur. Miqyaer jawrpaw ghaqkhav larni lawr, ghaqkhav larni nar Miqyaer-euq, Miqyaer-euq sharpov paw myaqdzaeq larni laer heulof-aer heulof de, saqlar de. Nar teugar deur tiq ghaq bof-eu sher, naqli-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf lawr laer aer bof nga. Lanq, arkawv lanq, nar teugar nar aqyawf aqli-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf laer boftaq nga. Yawf aqli guiqlanq sharcaw naeqlaf laer nar teugar teu nar teughaq-awq ni sharcaw naeq nga. Aqgar deuq yur-anr ghaq tiqgar taef lawr nar, narha, teugar deuq aqjeq mir-a de laer, hawrjeq tiqpov taef lur-a laer lawr, lur-a laer lawr, hawrjeq zawqjir garkawv lawr. Myaqmyaq tiqpav nar yawqha-eu zaq-anr bi sharcaw mawf-eu, yawqha deuq bi ghoflar caw mawf-eu laer nar gawr garkawv tafler naeq-awq ni tiqpov sharcaw nar, nar teumirnae nar, dzar tiqkawv nar, โควิด garkawv, Covid garkawv bi shar caw mawf nya saqlaq nae. Covid teu garkawv teu jav, gar Covid teu jav mirnae irlar-eu, aqjeq shaq nga nar, hawjeq ทางการ pawnae maqngeur nar, hawjeq รัฐบาล pawnae aerlaf-euq lof dur nar, กรกฎา shif siq siq-anr, โรคท้องถิ่น laer ประกาศมา laer nya nar, gardeur nae nar civ muiqlar paq laer heulof-aer noeqkhoeq luf-eu, heulof-aer noeqluf-eu nar mirnae, heugar heu-awr guiqlanq shar caw saqlaq de. Nar heu nyiq kawv. Awr nar gardeur nae guiqlanq huiqma de saqlaq-awr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr haeq gardeur-anr saqlaq nae guiqlanq bi shar caw ma gardeur-anr zawqjir garkawv tafler nae nga, zawqjir garkawv tafler nae, nar smq kawv tiqkawv nar hawni tiqkawv nar gar saqsaq ngae hawjeq gardeur hawlef yawqghaq navluf-anr guiqlanq tiqbyan tiqlof zani laer lawr. Saqlaq nae guiqlanq bi shar ma aqyuif aqnyir-anr tiqkawv lof-aer. Guiqlanq shar ma de tiqkawv lof-aer, Miqyaer nuima, tiqkawv lof-aer nuima taf-awr nae Miqyaer guiqlanq shar ma. Mqmir bae-eu ngamaf Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq nawq-anr ciqciq ma ma. Miqyaer-or, ghae guiqlanq huiqma. Mrcif aryaq heu yaq lafkhoer nawq-anr uqduq aqjox janr nae yatanq-eu la? Ngeur nar, ngamaf yawdaef daef-eu heu yawqjeq navluf nawq-anr yalawr naeq-eu mae laer heulof-aer dzawgeuf-eu maqaer, yawqjeq navluf Miqyaer-or haeq mrcif ngamaf nae yajawr ya-eu heu dawqtawvluf, ngamaf-euq daefzir zmq mr nyani Miqyaer-or nawr sheuqghae naeqlaf. Miqyaer-or haeq guiqlanq sharcaw-eu ghawqmya jeq jav-eu, Miqyaer-or haeq yawfjir paw sharcaw naeqlaf laer aer-eu heu yawqjeq navluf Miqyaer-or nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or haeq aqnyir paw laer aer-eu aqyawf-euq paeqyaq-eu Miqyaer jawrpaw ghoflar laer, nawq-eu jawrpaw bi ghoflar nyani laer guiqlanq sharcaw laf laer aer-eu mirnae Miqyaer-or haeq nawr ghawqshaq gaq-awr nae sheuqghae naeqlaf. Miqyaer-or, aqyawf paeqyaq khoer Miqyaer jawrpaw, nawr jawrpaw ghoflar nyani Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq-awr nae nawr garma pandanr naeqlaf. Nawr-aq Yahweh Miqyaer, Yahweh Laqfa, Yahweh Yirle, Yahweh Tsidkenu. Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf-anr laeqhmq lavsav naeqlaf-awr nae bosav naeqlaf ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, teumirnae nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav laer ngamaf jan ma. Miqyaer-or, teumirnae haeq gar guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer-eu ghawqmya ghaq-euq lafkhoer nawr toeqciv-awr nae, bosav-awr nae, sheuqghae-awr nae, cawba naeq siq laer ngar tuvlof tanqshar ma. Miqyaer-or, haeq Covid garkawv maqaer, ngamaf aqjeq laer yagaq-awr nae aqjeq yamr yashar-eu maqaer, Miqyaer-or, nawr lafkhoer zifdan ni jan-awr nae Covid-anr bae yanryanr-aer yawmuiq paq-aer daefnya ni Miqyaer-or, aqjeq laer paqkaf-euq khawf ngamaf yanryanr-aer yadaef-eu mae. Aqjeq mirnae nar, nargawr teugawr narlar-eu nar, tiq ghaq tirghaq maqjawr taf nyani laer yaghawq ir-awr nae kavtov-a laer pyeuf ir-awr nae, yawr yashaq-eu tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae ngamaf har zanr nya zanr nae Miqyaer-or, daefbuq daeflaw nyani Miqyaer-or, nawr jawr nae par sheuqghae naeq-a siq. Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Aqjeq pyeuflar-eu khawf nawr yawmuiq jeq bidov lar-eu laer laeqhmq nuf-eu mae, mrnuf sharnuf-eu mae. Miqyaer-or, teumirnae haeq heugar pyeuflar-eu gardzaq garkawv yawqjeq navluf khoertav ngamaf yawmuiq jeq khawdov nyani, Miqyaer-or, aqgeu jeq bijanr mawf, nawr aqgeu jeq bijanr mawf-eu nga, maqngeur nar nawr aqjeq bijanr mawf-eu nga laer ngamaf khawdov nyani, Miqyaer-or, nawr panmaeq naeqlaf laer tanqshar ma. Miqyaer-or, haeq heugar yahaw lar-eu, ไลฟ์สด heugar hmq bae yahaw lar-euq yawqghaq navluf khoertav khawf nawq-euq guiqlanq yawdzanr bifnaeq lawr. Miqyaer-or, aqyawfmaf nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr sharpov-awr nae narhaq nuf-eu teu yawf ngaef-aer maqbi pyeuf ni, Miqyaer-or, aqyawfmaf paqma dirlaw jawr nyani, daefzir-anr zmq-anr nyani, Miqyaer-or, nawr cawba naeq lawr. Nawr ghawqshaq gaq-awr nae nawq-euq ghoer mr-eu jeq, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq bifnaeq lawr. Miqyaer-or, haeq mrcif aryaq heu yaq lafkhoer nganyaf nae yamr yashar-euq laeq-ir ca-ir-eu jeq jav nar khawf nawq-anr bar sharpyaeq ma. Maqngeur nar, heu navmaqtser haeq maeqshi paw parya mr davlef ngae, Miqyaer-or, yawmuiq paq-aer mrnya ni khawf nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq laer, sar dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur mawr ghae-awr Aqda Miqyaer nawq guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq shar naeqlaf-eu saqlaq-anr guiqlanq ma de. Ngar cuv-eu civ dawr. Hawrjeq, aqyawf nyir haeq gar nganyaf gardeur-anr maeqtsanq maqtsanq ni jawr-eu teu-aq, nganyaf tiqnymr taev jawrluf le. Teugar deur taev jawrluf mirnae maqtsanq ni jawr-eu de nar, dzeurlaf ngae khawf ni gar yaerdawq khawf nymr khawf ni, Covid teu nar nar saq ma de nar, aqnymr-aq, arcuiv maqgaq lar mae nar, aqnymr-aq nar tsawrhaq maqpar jawr mae nar, ngamaf aqnymr yaerbof dzawzaq khawfni dzan naq-awr nae ghofle jir mae nar, zaq khawfni ghofle jir mae nar, ngamaf gardeuv gar mr cawq taef jawrluf le nar, maqghae nya-eu laer maqngeur nar, lafnyir paw maqdov-ir ngamaf nar, dov-ir nar-awq ni maeqtsanq tsanq laer gar ghoflar nar khawfni, arhu-aq yaerbof dzawzaq jawr ngae maqngeur nar, zaq jawr ngae-aq ngamaf maeqtsanq tsanq tsanq jawr-eu ma. Aerlawr khawfni aqnymr-aq ngamaf gar mr cawq taef jawr mirnae, gardeuv lafkhoer jawr ngae maeqtsanq maqtsanq ni khoerlof jawr-ir nar, aqcawq lar-anr ngae taef tsanq laer nar teumirnae, aqnymr nganyaf tiq ghaq tiqgar jawr nae maeqtsanq maqtsanq ni jawrluf jeq nga laer parhaw jeq nga laer, lof-aer lof-aer kurcawq ma nyir. Iqnan yawshuif shuif laer ngaq-euq tsuif yaer gardeuv bi anrlar-euq mirnae, iqnan ngaq-euq arnan laer pyeuf mirnae aqyawf yawkhav maqya ngaeq-a nar, nar tiqnan nar aqyawf arnan laer pyeuf-a, ngar aqyawf nae jawrcawq lar ma, aqyawf ya ngaeq-a, ngaeq nya tsawrhaq ya pyeuflar nar, aqyawf iqnan keuv-a nga. Nar teumirnae, iqnan nar ngaq nae cawqcawq taf naeqlaf mirnae, aqyawf-anr khawfni guiqlanq ma laer aer-eu lof-aer naeq ma. Nar teumirnae guiqlanq mar de, aqyuif nyir de gardeuv cancae naeqlaf-eu nar, nymr gardeuv hawluf-eu 80 ghaq byanni hawluf nga, 83 ghaq byanni hawluf nga haeq gardeuv heulof-aer ma. Aqkar jawr-anr jawrnan dzeur-euq 3 nan nan, naqliq 7 laf gui nae danqbae-awr nae haeq laer, tiqpov par dzoer lar ma nar, nganyaf ghaq bif maqngeur. Aerlawr khawfni, saqlaq arpaq ceuq muiq, khoerbav deuq-anr ma-eu mirkhanq jawr aqyawf nar, aqyawf yaerdawq khawf nymr baetaq, hawrjeq ABI pantaq nar teumirnae aqyawf mirnan nan ghaq bif-eu, aqyawf ghaq bif ngae beu 130 ghaq laer haw-a. Nar mirnae aqyawf ghaq yawr bif le nya nar mirnae aqyawf garkawv, aqyawf ja ngae, aqyawf yaerbof ardeuv yur yur-aer maeqnaeq ngae tiqjawr, ghaq zawr za lar nya nar teumirnae aqyawf nyir haeq gardeuv bi narhaq mawf mya. Aqkar jawr de, arwan tir-euq geujeq nga laer tiqpov par hawsher. Arnan geujeq arnan tsaqler nga laer, วันที่ 23 ngae nan tsaqler nga. 23 ngae nan nar, heugar dzeur-euq nar, hawrjeq ngar tiqpov par of-ar ma nar, ngar bar maeqlar nae, ngar maeqlar nae dzar tiqjawr nar, Lawr mirkhanq-anr par ir ma nar, Lawr mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq-anr ghaq bibif ma haeq laer, arpyar daqtaq-aer nar, heugar heu paertsanr teutanr nar, yaerdawq khawq-eu aryamq laer aertaq teugar teu nar, mirkhanq doeni bi khawq-ir-eu, yaerdawq khawq-eu laer aernar, yaerdawq laer aernar, Miqyaer-euq dawq aermawf mae. Khawq-eu laer aernar, aqdui-a hawqdaq khawq-eu lof-aer maqngeur nar, sanrpu khawq-eu lof-aer gheu khawq-eu gar aer ma, mirkhanq doeni khawq-eu laer nar teumirnae, mirkhanq doeni jawr-eu tsawrhaq, Aqkaqzaq ngaq mirkhanq jawr nga, Taiq mirkhanq nar, Lawr mirkhanq, Manq mirkhanq, Laqbuiq mirkhanq-anr nae, Vietnam mirkhanq nar, aqnymr nar, smq mirkhanq anrlar dzeur nga. Taiq mirkhanq hawr nae, Lawr mirkhanq hawr nae, Laqbuiq bae-ir siq, Manq mirkhanq nar, arcuiv nyiq mirkhanq nya ngar siq, Vietnam hawr nae, Laqbuiq mirkhanq, Laqbuiq mirkhanq hawr nae, Vietnam mirkhanq-anr nar, hawrjeq ngaq mirkhanq jawr-eu jir maeq de, anrlar jir maeq. Nar teumirnae paertsanr teutanr nae, aqduimaf Aqkaq lor laer janr taq-ar nae lawr, yawq mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq kurkur-aer gardeuv ghaq heulof bibif-anr gardeuv cantae luf deuq-aq siqnya luf mae de. Gardeuv-anr aqjeq laer boftaq-a, Aqkaq maqngeur, Aqkaq maqngeur laer boftaq nga de. Gardeuv aqyuif aqnyir bi gui ma, gardeuv gui gui jawr aqyuif aqnyir de, gardeuv bof laf teu gardeuv. Nar teumirnae aqyuif aqnyir heulof kurcawq ma. Aqyuif aqnyir aqgeu ghaq haeq gar Taiq meuq jawr tsawrhaq maqngeur nar, Lawr meuq jawr maqngeur nar, Manq meuq jawr, aqgeu ghaq bifnaeq mawfnya laer nar, gardeuv tsafgaq lef nya mae. Haeq laer mawfnaeq mawfnya. Taiq meuq jawr tsawrhaq nar, ngaq-anr tsafgaq lef nya mae de. Ngar gardeuv arsanq laer kur ma laer ceuguq, haeq gardeuv yaerdawq khawf nymr jawr nae gar mrluf ma, ngar tsafgaq lef nya mae. Ngar ghaq bifnaeq mawfnya saqlaq-or laer nar, ngar tsafgaq lef. Haeq ngar gardeuv Taiq tsawrhaq-euq danzar nae ghaq bibif ma. Nar Lawr mirkhanq jawr nae hawluf-eu deuq ghaq bifnaeq mawf mya laer aernar khawfni, aqnyir povdzoeq jawr-aer ir. Aqnyir saqlaq povdzoeq jawr-aer ir. Aqnyir saqlaq povdzoeq nae aqyawf nae aryamq arlawr bi taqduq-awr nae, aqyawf nae ngaq-anr aernaeq laf-awr nae heulof-aer bibif ma. Nar, Manq mirkhanq-anr jawr-eu ghaq bifnaeq mawf mya nar, khoer-eu nar-awq ni saqlaq arpaq, saqlaq arpaq jawrgar aernaeq-ir. Saqlaq arpaq jawrgar aernaeq-aer nae saqlaq arpaq ngaq-anr aernaeq-aer nae heulof janr ma. Maqngeur nar, nymr Lawr mirkhanq-anr jawr khawfni ngaq-anr aernaeq-aer nar yawpyav-eu sar pyeuf-ir nga. Aqjeq mirnae aernar, uqduq tiq ghaq yabi duq mirnae lawr nar, teumirnae Lawr mirkhanq nar, aqnyir saqlaq povdzoeq-anr bi duq-eu aqduq uqduq bi geuf-awr nae aqyuif ghaq bi geuf-awr nae bi sheuqghae ma nar, Manq mirkhanq nar, saqlaq arpaq teu muiq aqyawf-anr uqduq biduq-awr nae maqngeur nar aqyawf-anr aqyuif bigeuf-awr nae bisheuqghae ma nar, heumirnae heulof kurcawq ma aqyuif aqnyir de. Aqsur-aq, ghaq bifnaeq mawf mya, ngar sarkir kamq mawf mya laer aernar khawfni bof-anr le-aq, nar sarkir kamq nae gardeuv yurdav ma de aqyuif aqnyir de. Aqyuif aqnyir gardeuv hawluf yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Nymrcif-aq maqghawq-ir mawf khawfni yaghawq-ir mya. Maqghawq-ir mawf nya aqdir aqma aernar, nar yaghawq-ir mya laer. Heulof-aer cantae naeqlaf-eu 70 80 ghaq cantae naeqlaf-eu khawfni, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mya laer heulof noeqtmq ma. Nawmaf-anr khawfni guiqlanq huiqma laer heulof-aer naeq ma de. Nar arsaq saq-aer ngae, yawqjawr yawq narhaq lof-aer dawqcar tiqbymr narhaq nae heulof saq ma de. Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf. Nawr arcuiv aernaeq maqngeur mae, tiqbyan tiqlof zaluf laer gar hawluf deuq. Yawqghaq navluf Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof, tiqbyan tiqlof zaluf. Miqyaer bosav de, yawqghaq nav de, Miqyaer bosav de. Yaghawq-ir mya de, สวัสดีครับ laer aer de. Gar Miqyaer-euq cardawq maqngeur, Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20, byov-ir-euq zaqzo aqnyir ghaq. Aer nawr ghaq biflar-aer maqnga, teugar teugar taf-aer nae, nymr dawqluf ma, aqyawf biflar-aer mae. Nar mirnae aqyuif aqnyir nae heulof dawqcawq puq nae dawqsaq saq ma de. Miqyaer bosav luf. Aqmeq. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguv lof-aer zif-awr, maqjan nya jeq maqjav, muiq-euq Miqyaer, sanqpaq deuq sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqle mae. Dzoeqdzaq-or-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq-anr zawr mae zanqler nya, Miqyaer caev ngae. Nymq-mawf nae dovle ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noermawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Ngaq zawr mae zanqler-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif shirjaev-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf saevle-awr, ngar myavshuif le-awr, ngaq-euq byaqtae-eu taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif shirjaev-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar Aqli-or laer kur-eu mae. Aqli-or, siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Miqyaer taef ghae le-eu mae. Ngar khawf taef ghae le-eu ma. Miqyaer taef ngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.